Buat Bapak Uking yang punya makar kondang. Buat Pemanda Rasa. Warung bingung gadang sawangan. Warung bingung gadang sawangan. Nalitis mati sepanjang kali. Buat Bapak Mayu. Warung bingung gadang sawangan. Kalau belibis mandi Pamandar Sari. Sepanjang kali. Buat Pamandar Sari. Kalau hati saya bingung Pamandar Sari. Pada layangan Bapak Mayu. Hati bingung bagai layangan. Sedih menangis setiap hari. Buat Bapak Uki, Pamandar Sari, Pamandar Hasan. Kalapa merah banyak gunanya. Kalapa. Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga. Bapak Sekdes Udi Maan meminta cerita yang berjudul Penjarahan Gunung Gede. Dengan sebuah cerita Penjarahan Gunung Gede. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menemparkan kepada pentas yang kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Iya. Si Arjun sebutannya. Preman Simpang 4. Nih orangnya. Gede ambek si Arjun anaknya. Waduh. Ya, gua gede ambek. Kenapa gua bilang gede ambek lo? Nih, pakai komentar-komentar segala. Emang nih jago. Gua jagoan. Benar. Wah. Jangan ngeliatin gua. Gua keluar lu platat plotot ngeliatin gua lu. Waduh, Lu kira gua pacar lu? Emang nih. Gua Jago. gampar nyampe ke Israel lu. Waduh. Cemong bisa. Jangan ngeliatin gua kalau diomelin nunduk. Emang Gua nih. bacok sama Waduh. serem jadah lu. Jadi dia dibacok. Siapa namanya tukang kromong nih, Dok? Ini. Iya. Tablot. Tablot. Iya. Udah ganti lagi aja namanya. Setiap panggung ganti lah. Setiap panggung ganti ini orang namanya. Besok siapa lagi nih di kapling? Waduh, salah itu. Ah, Salah itu. Salah. Aduh, bahaya itu. Bahaya kalau nancap ke perut gua. Iya. Bisa berdarah, Dok. Bener. Gua baru inget, Dok. Oh. Golok gua ada namanya. Oh, ada namanya. Ada namanya. Siapa namanya? Namanya ini golok gua kasih nama si Jablay. Jablay. Jablay dong. Oh. Kagak bisa diem habisnya Jablay. Kalau belum disebut namanya jadi nggak nurut ya? Kagak bakal nurut. Oh, iya, harus disebut nama. Siapa itu keluar dari rumah gua pakai baju hijau? Oh. Pak Haji. Waduh, masukin dulu dok. Bener, masukin dulu. Guys, waduh. Asal begitu gocapan tuh. Asal begitu biruan tuh. Pak Haji Ali tuh. Pak Haji Ali. Terima kasih. Kita ucapin biar rezekinya makin bertambah. Amin. Yang punya YouTube Ali Bewok. Iya. Kita doain biar makin banyak dah. Iya. Apa susah-susah aja di belakang. Waduh, itu golok ada namanya juga. Ya? Ada namanya golok gua. Gua pasukin dulu, Dok. Iya. Jablay, masuk ya. Iya, bener juga disebut namanya masuk itu. Masuk golok gua. Bener. Udah gua sebut namanya. Iya. Pusing, Dok. Pala gua malam ini. Lah pan jago pusing. Lah pusing jago juga. Pusing kenapa? Mikirin calon mertua gua. Oh, punya calon mertua ya? Punya gua orang Jawa. Oh, tukang bakso ya? Pala lu tukang bakso. Biasanya orang Jawa mah tukang bakso. Si Sukma ono mah mau dilemparin bakso lu sama dia iya. lu. Si Adang mana lu? Setiap pulang kondangan dia ngomongin gua, Dok. Oh, ngomongin. Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin bagaimana? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Inyong ora suti. Punya mantu wong premuan. Muaning-muaning mon dua. Muaning-muaning mon dua. Apa nih sing mendem? Au, barangnya kali kependem. Botol. Gua jawara. Iya, bener. Kalau kagak mantun kagak pantas. Oh, bisa mantun. Atuh bisa namanya gua jawara jago. Coba pengen tahu pantunannya bagaimana? Pori mah beli topi di toko. Apa artinya tuh? Tuan rumah bawain kopi, bawain rokok. Iya. Benar tukang ngomong udah matanya udah ketip, ketip Ketip, aja. ketip, pengen rokok, pengen kopi, beli di belakang. Ngarepin dibagi mulu lu. Waduh, bang. Dasar si tablok lu, Tablot nih. tablok lu. Iya. Iya, ini hari. Ingatan si Arjun, belum samper pandai kawan, bokir pendapat selagu-lagunya. Baik, cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandai kawannya. Waduh. Limbat. Wah. Nah, lagi rajin tuh kamu. Waduh. Pesta melulu. Dia kira gua maling ayam digerebek. Korek bener. Mbak. Ya. Mbak. Mbak. Ada itu, ada. Gua suruh jangan ngilu-ngilu, Dok. Kapiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara, berangkat ke Serang, tengok rumah tangga. Di malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Ngeliatin gua loh. Wah, gawat. Gua kira jangan ngiluk-ngiluk. Malu. Waduh, sama orang tua gua Pak Haji Ali Bewok. Iya benar. Ya, tular. Oh. Samperin dulu dong orang tua. Samperin dulu, iya. Bos. Bos Edi. Samperin dok. Samperin. Benar. Waduh. Bukan dok. Lagi ngebel. Iya. Ngebel bininya. Oh. Katanya sempit jalan. Oh. Hari ini mah. Ya. Ya. Hari Minggu mau apa kira? Tukang gendang habis ganti oli tuh. Ini tukang gambang ada milik rezekinya. Iya. Dari bos. Iya. Suruh sampaikan. Iya. Kurang bagaimana gua dok? Nah. Yang namanya sama temen. Iya. Buat tukang kromong tuh. Dari bos. Sampai di mana tadi gua lupa itu dok? Sampai di Muara. Muara. Ya, yang tersebut Mat Ceplek. Gogobrok dari pasar Simpang 4 Perapatan. Perapatan mana tahu gua keder dah. Yang penting perapatan aja. Kawan, banyak melainkan si Arjun. Walaupun kecil orangnya, jiwanya enak, bergaulnya enak, orangnya bijak. Kawan yang kedua, Mat Pler. Mat apa? Mat gua lupa tuh Mat. Oh, Mat Gaper. Oh, Gaper. Keserimpet gua. Tadi bilangnya Mat apa? Mat Pler. Iya, keserimpet gua. Mat Gaper, begitupun orangnya enak. Dari niat berkawan sama dia, nggak ada sedikit pun salah membuat cacat. Kawan yang ketiga orang yang paling dewasa dok. Iya. Bang Bose. Waduh. Orang bijak dok, Bang Bose. Benar. Lo anak buahnya Mat Ceplek. Berapa gua mau perlu dana sama dia? Udah pasti. Dikasih? Enggak. Ya, orang dari mana dia? Iya. Main hari ini di kampung Ciringuk. Mana? Ciringuk. Ini kampung apa, Bu? Ciriuk. Hah? Ciriuk. Kata saya kampung Ciringuk. Iya, Ciringuk Babulak. Orang saya bacanya keder tadi, kampung Ciringuk, nggak tahu Ciriuk. Lurahnya, Dok. Iya. Ibu Lurah. Benar. Dulu almarhum suaminya Bapak Lurah Udin. Benar. Sekarang istrinya. Iya. Iya, Ibu Lurah apa gua nggak tahu ya. Keder dikit udah nggak apa-apa. Orang yang bijak buat masyarakat desa Roboni. Benar. Kampung Ciriuk. Iya. Teman, Dok. Bener. Waktu dia belum menjabat seorang lurah. Waduh. Taman sama Mat Ceple. Iya. Satu kelas. Aduh. Duduk di bangku. Sekolah. Hah? Di bangku sekolah. Satu kelas sama Mat Ceple. Hebat Mat Ceple. Oh, lu kira Mat Ceple orang main-main? Bener. Berhubung derajatnya ibu lurah diangkat sama yang kuasa jadi lurah, dipilih sama masyarakat. Lah gua walaupun duduk sekelas sama Bu Lurah tapi derajat gua belum. Iya. Sekarang begitu sekolahnya bareng dia masuk ke dalam kelas, gua duduk di bangku luar tukang balon. Ya, yang penting mah gua mau bareng aja sama Bu Lurah sekolah. Ada. Ya udah mau belajar gua mau niupin balon. Hati-hati. Iya. Nah, kalau gua pinter mah masih ya gua begini. Jadi camat gua, camat comot. Iya, yang namanya Mat Ceplek guyon humor sudah pekerjaannya. Ini hari sebelum Mat Ceplek berangkat, saudara yang tua samper pandekawan. Tunggu pandekawan si Arjun yang sampai. Mokir pendapat gedor bumi lempar kepala bagaimana mesti. Cukup sekadar buka langkah. Ini hari tunggu pandekawan si Arjun yang datang kemari. Ah, sampai di rumah si Ceplek. Lek, keluar lo. Kawan lo. Kawan dari Mat Ceplek. Iya. Ya. Kalau memang kawan dari Mat Ceplek tunggu di luar nanti gua keluar. Gua tungguin. Lek, sampai gua. Waduh. Apaan lo? Gua lagi diem aja lo. Woi, ditanya sama tuh bangka diem aja. Biarin bu yang begini 2 hari lagi nih. 2 hari lagi mati yang begini. Dulu. Atuh ini makin turun aja mik, atuh gua pegel gua. Gua lagi ngumpulin napas gua, PA. Emang napas lu pada kemana? Ah, gua pada ngelayap kali. Ilok napas ke kelayapan. Nih, mari lu. Lu tahu ini rumah gua. Ya, emang iya. Siapa bilang rumah gua? Lah, lu di situ, lu kan tamu. Lah terserah gua. Lu PA, gua Lu belum- geblok. Gua belum nyabut golok, belum apa, lu udah minum air kelapa. Emang dasar aus lu. Aus PA. Rumahnya nih. Biar jelek-jelek rumah gua. Nih ngapain ada lu dibawa-bawa? Ah, dia dibawa-bawa manjak lenong. Yang mana lu? Ini depan. Ada lu. Adek gua. Atuh ada lu. Adek. Tuh minta duit tuh adek. Duit pak, duit bang, duit. Emang udah mau begitu nemeng mulu mau ya. Adek. Adek lu. Lain mah, lain bapak, lain makolot, lain gua. Oh, lain emak, lain bapak, lain makolot, lain uak. Tahu ini. Hidungnya rada mancung, biangan Palestina kali. Apa? Begini mulu. Atuh kasih pelit amat jadi abang lu. Itu bukan begitu, bosan dari siang. Dari siang. Tadi gua udah kasih 60. 60. 60. 60. Baik amat lu jadi abang. Gua jadi abang. Ih, pacar mah iya aja. Atau emang ada yang lu sih? Emang kalau ini, gua tukarin anaknya. Lu tukarin kemana? Gua mau kirim. Kemana? Ke Israel. Mati orang. Biarin kajak kena bom gajah sekalian. Moncong sama adek ini anak nih. Tuh, gua mau tukarin sama duit yayasan mau nggak mau. Apa duit apaan? Utang-utang bini gua mau setorin ke dia. Bu yayasan nggak mau ya. Nggak mau. Nolak katanya. Atau nolak orang begini lu kasih. Udah, jangan ngurusin adek gua. Adek boboongan. Adek beneran juga nggak apa-apa. Ini ngomong-ngomong lu datang ke rumah tangga gua. Iya. Coba lu ceritain. Datangnya begini. lu gua tahu. Datang lu, datang gua lu udah Lu tahu. tahu tapi tujuan lu. Tujuan gua yang belum lu tahu. Itu bentangin. Ini begini, Play. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lo. Ini gua lagi ada kekeluhan. Keluhan apa lu? Masalah duit. Apa? Masalah duit. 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 Jangan nangis, PA. Ketawa, goblok. Lu datang ke rumah tangga gua masalah kekeluhan duit. Betul. Pinter otak lu ngomong. Pinter. Udah pasti. Iya, Yang namanya kawan tersebut kita. Iya. Arjun antara Mat Ceplek dan Mat Gaper dan Bang Bose. Iya, betul. Kita orang berempat. Berempat. Boleh dikatakan kita gogobrok preman pasar. Bener. Siapa yang gak kenal kita berempat? Iya. Udah pasti orang pada tahu. Betul. Ini hari. Lu jangan lama di rumah tangga gua. Maksud lu? Memang kebenaran rumah gua juga lagi kosong. Oh, lagi kosong? Iya. Lu mau minta kopi juga bini gua lagi pulang. Lagi pulang? Pulang. Pulang kemana? Kampungnya sono. Kirain gua ke Rahmatullah. Ayo. PA lu. No, ada orang yang ngedenger lu. Ye, mati gua ntar pulang. Ayo, kita berangkat. Ayo dah. Kita berangkat ke tempat Bang Gaper. Oh, ke rumah si Gaper. Mending kalau misal kata dia bisa menerangkan masalah jalan keuangan kita malam ini. Iya. Karena dia saudara yang tua. Saudara yang tua kita. Pengalamannya lebih banyak daripada kita. Berangkat. Ayo dah. Gue iring dari belakang. Baik, nih hari. Berangkat iring si Ajur Arjun ke tempat Bang Gaper. Berangkat nih hari. Setan. Gua keluar digendangin kayak topeng monyet Ramdan. Udah, gua gamparin lu. Emang tuh. Kunang-kunang terbang melayang. Terbang tinggi di atas awan. Pikiran melayang-layang. Pengen kawin gua sama perawan. Jangan pada mesem lu. Gua tajongin satu persatu gempor lu. Siapa dok tukang keromong gua keluar mukanya ditekuk. Ablok, ablok. Gua tabok pindah ke Baduyut lu. Waduh. Kemaluan. Emang. Jauh-jauh dari Tegal Angus ke rumah gua. Apa ya? Apa nawar sepeda listrik gua 300? Iya. Bapak Jual. Sekalinya nawar nyakitin Remjana. Tapi gua nggak tega dok. Emang kenapa? Begitu gua ngelihat matanya ngerembisak aja. Emang kenapa? Pan gua mah tampang doang serem juga dok. Iya. Hatinya mah selembut benang sutra. Asik. J, siapa yang nangis pasti ya gua jagoanan. Emang belum kenal? Hah? Belum kenal sama dia? Siapa emang? Uki Karera. Oh yang punya dangdut Sakera. Karera. Oh Karera. Iya. Karera mah barisan Naramjada. Tapi gua nggak tega sama dia dok. Emang kenapa? Langsung dah gua kasih tuh sepeda. Oh dikasih. Bukan sepeda listrik yang gua kasih. Habis sepeda apa? Sepeda jengki. Bagus. Ya sepeda zaman dulu yang setangnya kayak jepretan. Waduh. Kalau gua pikir dok, Iya. hidup kalau sebatang kara anggap aja biting nyelip di daun. Wah. Biting nyelip di daun. Iya. Tukang gado-gado kali. Kayak gado-gado. Mau pulang, pulang kemana gua? Aduh. Bapak kagak makan. Jangan nangis, Uki. Ramjada amat. Kebini-bini kagak ramjada, dok. Wah. Waduh. Sungguh malang nasib. Kalau begini rasanya ingin menjatuhkan air mata. Oke, jangan nangis, gua lagi lapar. Jangan ditiup. Kenapa? Gua takut serampangnya ditiup suling berbunyi bangsing. Iya. Bangsing ditiup berpatah-patah. Kalau kawin jangan sama tukang suling. Anunya patah. Emang anu lu patah? Hah? Anu lu patah. Tahu aja nih orang. Kalau anu lu patah di rumah gua ada alatnya. Apa itu? Martil sama obeng. Dibaji, pelan-pelan dibaji, peletak, peletak, peletak. Masa iya lama-lama kagak botak? Bengkel dia. Jagoan! Jagoan bener. Iya, nggak ada tandingannya gua. Bang. Paling gua kalahnya sama bini. Jagoan kalau sama bini. Iya. Yang udah gak udah dok. Kenapa? Pulang main dari Pondok Kacang. Iya. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh matahari mencorot baru sampai. Oh, jauh. Jauh. Melebat bini gua ke dapur. Nyeduh kopi. Bukan. Kenapa? Kepala gua ada gede sama lupang batu. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancer. Tapi gua nggak nangis, gua jagoan. Jagoan. Iya, batu aja gua telan. Waduh, batu kolar. Bukan. Apa? Batu es. Ye. Atau kelolotan gua makan batu kolar. Gua kesurupan. Kesurupan. Kesurupan ngomongnya begini. Bagaimana? Pengen makan ikan tongkol sama tengkek, lalapnya pete. Apa artinya tuh? Jadi marongkol di dengkek sambil nete. Tukang keromong jadi ingat. Iya, ada yang kegemboran aja katanya itu. Begitu kebesokannya bini gua yang kesurupan dok. Gantian. Gantian, gua kebingung. Iya. Suara apa itu? Bini. Gara-gara kesurupan gua besok dibawa ambulan. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Bagaimana kesurupan apa? Ngomongnya. Iya. Pengen makan lontong sama ketimun. Nah. Dicampurnya kangkung sama genjer. Apa artinya? Jadi ini si entong ngelamun melengkung sambil nyender. Enak tuh. Iya enak. Kerjaan tukang kere itu pengantin anyar. Kemarin mah ketemu gua di jembatan AIP. Aduh, ngapain? Nggak tahu, udah tahu jembatannya tinggi. Hampir mah bininya nyeklek. Ai, nyeklek. Maklum motornya nggak pakai gigi, Dok. Metik sekarang mah metik. Iya. Metik pakai metik sekarang mah ya. Iya. Omong punya omong gua hidup jadi preman pasar. Makan di pasar. Aduh, pasar. Ah, Vietnam jaga. Tidur di pasar. Tidur di pasar. Di rumah emang. Masa iya gua di pasar, dikeroyok gua sama orang pasar. Berkawan gua. Satu, Mat Arjun. Kedua, Mat Ceple. Ketiga, ini orangnya yang kayak Amitabh Bachchan. Siapa? Ini Amitabh Bachchan. Ah, Amitabh Bachchan. Iya, yang dari Sabang sampai Merauke. Anak abang. Digigit toke. Masih di bawah naungannya si Bose. Si Bose lu kenal? Bose. Si Bose. Iya kenal. Iya yang tiap harinya tinggal di hutan. Hah? Baik satu ingatan, dua pikiran. Belum kompromi kepada saya punya kawan. Periksa pendapat apa jadi. Kalau dipikir-pikir capek juga nyari cuan ya. Iya. Capek dok nyari cuan dok. Apa itu? Jauh-jauh gua dari Tanjung Kait, Ramjadah, PK gerimisan gua. Ah, baik tunggu kawan kapan sampai. Iya. Aduh. Angkot aja. Aduh, isaan. Woi. Ye, makin turun itu, San. Bisaan lu, Jun. Kenapa lu? Iya, ngentit lu hebat. Ngentit gua hebat. Oh, luar biasa. Dok, gua jatuh ke depan lu. Nggak disangka temen gua si Arjun. Iya, dasar emaknya cokek. Apa lu kata? Cokek. Emak lu cokek. Siapa yang cokek? Ono cokek si Uki. Jalan jago jangan begitu ngentit. Emang kenapa kalau jalan jago gua begitu? Orang sini banyak jawara diomelin lu. Oh, gua diomelin? Tegak jawara pasang dada. Coba lu contohin yang benar. Seperti contohnya gua. Ayo gua liatin. Lu liatin. Gua pelototin sama gua. Buset disimber orang sini lu. Ayo coba lu contohin. Contoh. Gua liatin. Waduh, tegak. Oh, begitu jalan jago. Oh, jalan jago. Lu liatin tegak gua. Coba. Siap. Siap. Lihatnya. Siap. Iya. Oh. Udah cukup. Hebat lo. Besok gua beliin daster lo. Lo nyampur sama si Resti sama si Mirna. Resti mana lo? Ono yang penyanyi organ yang patenya lincus. Ide. Nih sampai di rumah si Sampai Gaper. di rumah kawan kita Mat Gaper. Ini mau gimana lo jadinya? Iya. Yang namanya kita kawan tinggal kawan. Kawan tinggal kawan. Kita kuluk salam juga yang halus, kita bukan mualaf, bukan mualim. Bukan mualaf, bukan mualim. Kita seorang jawara. Jawara. Boleh dikatakan preman. Betul. Ketok pintunya, nongol orangnya, lu hajar sama kepelan. Gua hajar. Tanda penghormatan kita. Sambil lu tes. Iya. Gua tunggu. Lu tungguin. Jangan kemana-mana lu. Mau kemana lenong belum dibayar? Iya. Mau ngapain? Ler. Ya. Keluar lo. Siapa di dalam? Siapa di dalam? Terbalik PA, siapa di luar? Keluar lo. Oh, lo. Iya. Tunggu sebentar. Iya. Lalu lu pakai bajunya sama. Atau sama gua kan dibalikin di situ. Oh, lu error lu ya. Wah, ini anak kebanyakan makan kecubung kali. Ilok, orang makan kecubung. Lah, sama-sama juga bajunya hitam lain. Oh, lain. Kalau gua kayak Al. Kayak Al. Al. Aldebaran. Aluminium. Ini. Al. Sono. Tuh, kagak sanggup gua ngelawan dia. Lo kalah lo. Kalah. Jadi lu mundur. Mundur. Wah. Wah. Lu makan nasi jadi ketan lu. Jadi bubur, enakan bubur, PA. Lu gak berani lagi? Kagak berani lagi gua. Lu kaki gua ngegetar ini. Emang kenapa ngegetar? Lemes kaki gua. Jangan banyak alasan lu. Lemes bikin pesta, lemes. Lah. No, lemas lu mau pesta lu. Lu boleh dikatakan kawan gua, Jun. Iya. Boleh dikatakan sehidup semati. Sehidup semati. Nah. Gua mati, lu ikut mati. Gua hidup, PA. Pan lu hidup, gua mati. Kalau lu mati, gua mati, ntar mayat lu siapa yang gotong? Gua harus hidup. Lu harus hidup. Iya. Akhirnya sekarang giliran lu. Sebab cucu gua 6. Cucu lu 6. Lu mah masih bajingan. Bajingan. Lu liatin. Gua liatin. Mat Gaper gua pukul tengkurap hari ini. Mat Gaper dipukul sama si Ceplet tengkurap. Lu liatin. Gua liatin. Tunggu di pojok. Gua tungguin. Lu liatin. Gua liatin. Ber. Gua keluar. Keluar lu ya? Iya. Ayam geprek lu. Buset nih ayam fried chicken. Ayam geprek. Si Gaper gua pukul tengkurep. Kentut. Lu yang kabur, bego. Cabut golok kabur. Sundul. Nah golok aja takut lu. Kemari, kemari, kemari. Kemari. Kenapa lu kabur? Golok, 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 golok. Habis. Gua ngehindar. Ngehindar. Sama aja PA. Mana dia tuh? Per. Per. Kemana dia? Kemana tuh anak? Gak tahu. Di. Eh, Per. Gua beragot. Gak tahu gua nih anak. Gua lagi asik lagi makan pecel. Pecel tikus. Ay, bagi si Arjun tuh cekernya. Doyan lo. Pecel. Lu katanya pecel doyan lu. Ya kalau pecel ayam, pecel lele doyan. Pecel cecek. Sorry. Ber gua sampai Anak apa sih, Ra? Sira. Sira wong mrene. Kira uang merene. Nah, Ah, Jawes aja ngomong gitu. nah, Tegal Kunir, Iya. Tegal Kunir ambak-ambakan ya bukan. Gatik. Nah, gatek ya. Bukannya gitu orang gampang nyelangap aja. no. Sira kok ngomong sira kok udah gede padahal. Mau ngomong apa lu mah kagak ngerti orang jadah kali ini. Ngomong ada burung. Nah, anak muka kayak ketimun suri di lakban. Ada apa lu berdua ini? Kita muka kita kayak ketimun suri matang di lakban. Mati suri. Ini begini, Per. Ya, Ya lu juga sebagai kawan gua lu jangan besar. iya pantasan kuping gua ngegeter aja. Iya ada tamu ini berdua. Ah, tuh gua kan kawan lu. Makanya gua datang berdua sama si Arjun. Ah, Gua nggak pakai assalamualaikum lagi. Ke tempat jawara. Lah kita jawara. Jawara. Kalau mualim, Iya. kalau ustad, Ah, kalau para habaib, ah. kuluk salam sama temennya assalamualaikum. Iya, gua- halus, wajar. Iya, gua jawab dah sama gua. Nah, Waalaikumsalam. tuh punya pendidikan, punya ilmu. Iya, tapi kalau assalamualaikum jawara kan beda lagi jawabnya. Begitu assalamualaikum keluar nongol diketok. Iya. Tandanya penghormatan sambil mengetes. Ini ngomong-ngomong Masih lu lincah berdua lu. ini masih punya bini masih utuh. Apa ya? Bini lu masih pada utuh. Lah utuh lo kan bini gua gade. Iya. John. Bini lu yang si Badria mana? Oh, Adrian mana lu? Si Badria. Badriah yang ngomongnya assalamualaikum. Iya, yang Apa ngomongnya? Yang bibirnya retak. Ilok bini gua bibirnya retak. Lah, lu pakai nggak ngaku malu lu. Malu lihat ditonton orang banyak. Lah kemarin gua datang, Kenapa? lah gua baru tahu yang namanya bibir bini lu retak. Gua assalamualaikum, gua datang nyamperin lu sebelum ke rumah Gaper. Oh, yang kemarin gua nggak ada. Lah iya. Assalamualaikum. Lu tuh. Bini lu. Iya. Waalaikumsalam. Atau bini gua. Lah gua baru tahu lah, waduh berarti bibirnya nggak nyambung. pakai masker kali mah mukanya. Iya. Kejepit. Gua nanya, Per. Iya, terus Pak, Arjun ada? No di belakang. Oh, gimana? Jadi kata bini lu, no di belakang lagi ngempanin bebek. Ngempanin apa kata lu? Bebek. Terus tadi lu kenapa ngomong? Gua udah tahu cara dia ngomong ngempanin bebek itu bebek. Berhubung ngerata nyamuk bebek. Empanin apa? Bebek. Iya. Oh di belakang lagi ngempanin bebek, Pak. Iya. Gua nanya lagi. Pak, ngomong-ngomong, Empok udah lama kawin sama si Arjun? 12 tahun. 12 tahun. 12 tahun. 12 tahun. Punya anak berapa, Pak? Dua. Dua. Nah, dua. Yang satu belum satu. Yang perempuan udah lulus kelas 6. Iya, yang laki baru umur 2 tahun suka bisa pian baru bisa ngentot. Woi, ngomong apa lu? Woi, ngomong apa lu? Yang satu udah lulus kelas 6 tuh yang cewek anak lo. Ya. Yang satu sapian umur 2 tahun setengah baru Ya. bisa ngentot. Kalau kata orang bener nih bibirnya rata, Ya. gesot. Kenapa ngomongnya begitu? Berhubung bini lu bibirnya nggak rata baru bisa ngentot. Kalau kata Bisa gua mah dong apa? kedengarannya lagi makan gesot. Bisa ngentot. Udahlah. Jadi begini, Plek. Iya, ya. Omong punya omong, lu berdua datang ke rumah tangga gua. Iya. Jangan perlu dihormatin. Ya gua tahu. Iya kan? Lu juga ngerti. Ngerti ini. Paham maksudnya? Rumah lu masih yang dulu ini. Rumah gua masih yang dulu. Tapi sekarang udah pakai batu silikon. Iya. Ya, silikon. sili langsung ke kebon. Ya. Bini lu ke kebon. Ya, jadi ini berdua ada apa coba lu bentangin? Ini begini. Ben, Ya. Arjun datang ke rumah gua. Hah? Boleh dikatakan kita bertiga berempat sama Bang Bose orang preman. Ya, Siapa yang kenal kita? Betul. Preman pasar, di mana pasar kita selalu ada. Tiap pelosok, Tiap pelosok. di mana kampung, Nah. di mana daerah, Itu. kita udah namanya udah ngegeletak. Udah tergeletak. Apa keluhan lu terhadap gua? Keluhan gua sama si Arjun datang ke rumah gua masalah tentang duit. Oh, cuan. Cuan. Betul. Jadi kekeluhan dia cuma itu. Cuan. Cuan. Datang ke rumah gua cuma hanya bilang cuan. Itu. Pasti. Cuan. Bisa. Iya, gua juga sama gak Jalan punya keluar cuan. malam ini duit pasti ada. Pasti ada. Bagaimana maksud lo, Bren? Arjun berikut macet. Iya. Gua juga nggak bisa ngebentangkan malam ini mencari cuan. Maksud lo? Sebab kita masih di bawah naungan si Bose. Bang Bose kawan Ya, kita yang tua. kawan kita yang tua. Iya. Kita hargain dan hormati. Betul. Kalau memang perintah dia ke barat, kita ke barat. Kalau perintah dia ke timur, kita ke timur. Bener ucapan. Iya, tapi lu jangan sampai melarat seumur umur. Kapan waktu kita Sekarang. Kalau Iya. gitu, Jun, Ayo kita berangkat. kita Sebab- berangkat dah. Mm-mm. Ayo, gua jalan duluan di Iya. sebelah sana. Berangkat. Kaca berkat berangkat. Waduh. Serem amat itu. Waduh. Saya kaget. Muka mana gelap begitu. Ke jalan panjer. Air, air. Siapa yang ngomongin gua tuh orang tuh? Baru keluar ngomong begini, siapa yang ngomongin? Itu orang pada ngomongin gua. Emang ngomongin apa? Ngomongnya begini, siapa tuh baru keluar mukanya kayak setan? Waduh. Sembarangan aja. Sembarangan aja. Si Bose lah mukanya kayak setan. Si Bose dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bose. Gua kepret lu. Sangka pakai paku haji lu. Waduh, lumayan ngebrongkos. Lu nggak tahu nih si Bose nih. Preman Gunung Sindur lu tahu. Waduh, bang. Siang malam kerjanya tuh buat tidur. Ini orang banyak ini, Dok. Banyak nonton lenong. Ini yang nonton perawan ada perawan. Ada. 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 Janda ada janda yang nonton. Waduh, lebih banyak janda mah. Ada janda. Lebih banyak janda mah. Nenek-nenek ada nenek-nenek. Iya. Atau paling banyak nenek-nenek mah. Emang kenapa? Gua nggak suka sama perawan, nggak suka sama janda. Iya. Sukanya? Gua mah sukanya sama nenek-nenek gua mah. Waduh, balik. Kenapa? Orang-orang juga sama janda, apalagi perawan. Ini mah sama nenek-nenek. Ya. Apa yang dibilang Bini nenek-nenek? gua 12 nenek-nenek melulu. Ai, benar. Nenek-nenek. Ya. Lo belum tahu aja lo sedotannya nenek-nenek lo. Emang nenek-nenek ada sedotan? Ada sedotannya nenek-nenek. Kayak bagaimana? Nenek-nenek. Iya. Kalau ditekan ngelapot dicabut ngikutin. Mulur ya? Mulur. Kayak dodol sepatan. Waduh, benar. Legit. Makanya gue mau nggak senang sama perawan nggak suka. Sama janda nggak suka. Nggak suka. Gue mana 12 nenek-nenek melulu gua. Mulur rupanya ya. Ya preman Gunung Sindur nih si Bose. Baik sebelum kawan sampai mau kir pendapat bagaimana mesti. Baru gedang sawah. Kawan siapa yang sampai. Sampai di Gunung Sindur ini. Iya, daunnya hijau-hijau amat ya. Ini rumahnya. Bukan rumah. Ini hutan Gunung Sindur, tempat si Bose. Tempatnya. Iya. Lo ketok. Kayak 2-3 aja itu nangkring aja. Siapa yang berani bersisik-bersisik di rumah si Bose? Emang gua buaya. Jangan lagi rupanya manusia. Nyamuk 2 karung gua tebok mampus. Jangankan nyamuk 2 karung, gua telontong, gua tepok mabul. Ah, bego. Udah, ayo. Lu nggak tahu gua lagi pusing. Apa pusing? Panjar udah banyak pusing. Bini gua no lagi sakit kencing. Iya ilah, atuh diojok sama lumpang batu. No, pukulan gong si Amsir no. Bini sakit kencing di sini, barang kedengeran di YouTube malah lagi. Beloon lama-lama di hutan nih. Gua mau orang gila juga gua pandiin, gua bawa ke kali, gua ceburin, gua keramasin, gua entit. John, sini lu, lu jangan aja rencana. Kenapa? Si Bose. Kenapa? Orang gila dipandi dintit kata dia. Dintit kata dia. Iya. Dintitnya di Sangrila. Iya. Pan lu tahu ah. Iya, abis ngentit ke rumah gua ramja ada gua pengak gua. Tinggal gua apesnya. Iya. Atau motor gua berangkat bocor lagi, bocor lagi. Ganti. Begitu gua tanya, emang dari mana orang saya dintit sama si Bose kata dia. Sampai 5 kali merangkat orang. Gua aja nih si Bose terkenal lelaki tulen. Minumnya jamu cap galian pasir. Kata gua minum pecap nongkeng gitu. Segala larutan campur telur bebek 3. Begitu dipinum pules. Yang nemenin kucing lagi beranak. Mampus. Gua nggak peduli pakai tikar, nggak peduli pakai tempat tidur. Yang penting ada koran semua jadi. Gua lagi tungguin kawan gua dok. Bener. Satu si Gaper, si Arjun, si Kepeng. Waduh. Siapa si Kepeng? Nah si Kepeng di belakang panggung oh, lagi minum larutan. Si kawan gua setia dok. Nih selama gua bergabung nih sama si Geper nih, si Geper kawan gua. Biarin si Gepeng, si Geper terbutan gua bakar nih. Setan kali ini. Setiap kayak begitu juga si Geper. Si Geper, si Gepeng lagi, si Gepeng lagi remjar. Kepala gua Gepeng, plek. Mana si Geplek? Lu jangan senyum aja, plek. Tetangga dok lagi ngedengerin gua ngomong. Iya. Biasa tetangga. Bener emang. Tuh si Geper. Si Geper ya. Kawin. Kawin. Sama janda sama orang Cituis. Waduh, bener. Tahu gak kakak kampung Cituis? Tahu gak kakak kampung Cituis? Di orang ke keramat aja nyasar. Ke keramat nyasar dok. Keroro Kalong ngapain? Ke keramat Keroro Kalong. Masih garo. Dia. Kawinnya sama orang Cituis. Waduh, bener. Bang Bose saya mau kawin. Sama Iya, siapa lo? Per. Yang gua begitu ya? Betul, betul. Sama orang Cituis kata dia. Wah, bener nih. Gua kasih 5 juta. Ketut! 5 juta dari mana? Ada apa? Tetangga ada apa? Ada apa? Gara-gara 5 juta kasetrum lu. Udah ketahuan ada kabel dipegang. Mendingan kesetrum mati, bini lu gua kawin, Ple. Gua dagang baju di sono di Kosambi. Gua pengen ketawa kecapet. Ini siapa lagi yang giginya habis, serem ada ngabetin. Ya. PLN-nya metik. Kalau kayak motor nggak punya gigi. Ya dah PLN giginya habis. Kata gua di hutan jangan masang kabel sembarangan. Untung gua nggak metik. Iya. Gua yang namanya pimpinan setia kepada kawan gua kasih 5 juta. Benar. Waduh. Datang lagi, bang, kurang kata dia nggak cukup buat ambil kan. Waduh, si Gua Gaper. tambahin lagi 5 juta. Waduh, 10 juta. 10 juta. Iya. Bawa kemari perempuannya, gua mau lihat. Iya. Mau bukti? Gua bukti, gua lihat. Iya benar. Wah, cakep sih gua apa? Le, gua ngedengerin 5 juta sampai ngantuk, Le. 10 juta gua kasih udah tuh si keper tuh kawin sama orang Cituis tuh. Bijaksana. Bijaksana. Terus do layanin do sampai pagi. Begitu gua lihat cakep orangnya. Iya benar. Rambutnya dibiri-biri bonding. Kata gua bini gua riwa kali ini. Pakai sepatunya ban topel. Enggak sekalian ban swallow yang 18 pakai. Begitu didatang ke gua hadapin tuh perempuannya. Nih bang bini saya kata dia. Ya, cakep lah. Cakep ini. Boleh si boseng ngawinin dari goceng sampai 10 juta. Buset, begitu gua lihat, begitu ngadep gua jalan etot, pincang sebelah kakinya. Ai, kata gua kenapa ini si geper bini, calon bininya, kata gua jalannya otek kata gua. Begini aja nih rupa, gua kira kali kayak layangan. Wah, udah di sini ada mantan gua, orang nggak ada. Aduh, emang mantan gua jalannya begitu. Jangan nonton mending gitu lu lah. Lu jangan ketawa lu play lu. Tapi yang setia lagi gua namanya pimpinan si Keple. Keple. Bininya orang Kerawang. Oh iya dia mah. Giliran lu udah play lu. Bang, saya si Gaper mau nikah, saya juga mau nikah bini abang, kawan abang. Iya bang. Orang mana? Orang Kerawang, bawa kemari. Tahu gua kasih dia. duit. Dasar dia. 10 juta gua kasih. Waduh. Wadah. Gua samain sama si Geper. Iya. Si Geper, nih si Gepeng nih, si Gepeng nih. Begitu datang lagi kurang bang, gua tambahin 5 juta. 15 juta. Bawa kemari gua pengen kenal perempuannya. Iya. Begitu datang ke gua, cakep ini. Hebat ceplek. Begitu ngadep gua baru mau ngomong loh, begitu gua liat puseh. Iya. Tetenya kayak tempayah. Dibacain. Lah perempuan tetenya pada pakai tembayan itu. Iya. Tuh si Kepeng tuh. Iya. Siapa? Kalau ngomong kayak orang mau tahlil tuh. Iya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ilo. Tuh si Kepeng tuh. Bukannya si Gepeng tuh. Gua mau ngelenggak belaku ke kemana rem. Nih orang sini gak banyak yang gua dadanya gede. Lah, kagak ada yang gua dada bisa tahlil. Bila kan gua dada bisa tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah kalau misalkan gua dada bisa tahlil, Ustadz sama Haji gawe apa ngomong tahlil? Geblak. Gua mau sama dia jangankan nih, ya bohongnya benernya nggak percaya. Emang kenapa lu? Dia lihat tuh mukanya dok kayak muka udah angus kayak abis kena bom Israel. Lu kenapa malam-malam dulu? Bu, gede bohong. Bang gede bohong. Lu didengerin omongan dia kagak percaya. Gua dikawinin katanya 10 juta kentut. Red. Anak gua sakit aja BAB gua ke rumah dia cuma dibeliin sepetetra. Anak lu BAB. Lah iya. Dibeliin sepetetra. Gua bilang gua mau ke medis mau pinjam duit, usah dikasih duit 3.000 suruh beli sepetetra. Emang anak lu? Lah emang gua anak korengan. Mati gua. Lu gua masih boseng nggak mati, malah lu matinya. Atau masa misahin temen gua dicekek? Gua misahin. Misalnya bersot kenapa ke tangan gua jangan dicekek. Nah, PA. Ini gua kemana ini? Ini gua kemana ini? Ini gua kemana ini? Lu sebagai teman gua, temen lu, teman tinggal teman, teman tinggal teman. Pacar gua mau. John, Gua juara dok. gua pengen ngeliat perak dan tembaganya lo. Perak dan tembaga gua. Nah. Lo mundur sama si Keplek. Iya, gua ke depan dulu ya. Iya. Iya, nyariin nasi goreng. Nyari nasi goreng apa nyari janda? Bisa jadi. Ya. Waduh, jagoan. Ini kita belum berantem udah kesewan nih. Sawan PA. Diam. Boseng, boseng, aku boseng. Girang. Punya pacar, jalannya miring, miring. Iya. Hai. Di sana sana, di sini sana, di mana mana, hatiku senang. Iya. La, la, la. Bacok PA. Bacok tuh bangku tuh. Gua bacok di bangku nih. Lu yang geblek. PA. Nyanyi becus kagak. Di sono senang, di sini senang. Iya lu mah senang, gua belangsak. Ban gua betus tadi. Nyanyi mending becus, emang ke sono miring kemari miring emang pacar lu epet. Yuk yuk. Buang tuh bangku, bacok tuh bangku. Gua lemparin bangku nih. Jur tulis udah. Nih bangku mau dibuang mau dibacokin nih sama si Bose. No, juru tulis Udi gak boleh nyewa sama yang punya tenda. Lu bacok pada patah ngeganti lo. Nih 270. Kalau misal kata dibacok pada patah lenong atur 16 juta kurang 720. Ple, urat lu mau putus, Ple. Ini urat kayak batang kelapa itu, Ple. Gara-gara bangku gua main sama tetangga nih. Em. Gara-gara bangku nih. Iya. Waduh. Gara-gara bangku gua domelin sama tetangga. Dulu, gara-gara bangku nih, kaki gua keseleor nggak ada. Gua bawa ke Karang Serang nih bangku nih. Itu mah jelas. Aduh lontong gua ini kena. Waduh, benar-benar tetangga sih. Lontong gua ini kena ini. Iya. Diam situ. Ya. Assalamualaikum, Bang. Salam. Iya biasa. Kawan gua si Arjun. Iya, kayak kodok pelentu. Berantem bertani lah lompatan mulu kayak kodok. Lah kodok mau gede bohong. Iya. Dia bunyinya cetek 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 gue baru gue samperin sepinggang. Iya, dalam Kodoknya rupanya. mah kecil kayak jempol bunyinya kung kung. Iya. Si Geper nih sama si Ceplek nih. Gua tunggu belum sampai. Udah sewot aja kalau duit mah bagiannya. Emang. Gini hari belum sampai nih si Geper. Assalamualaikum bang. musik. Biarin. Hah? Lu orang berdua udah basah. Udah basah. Sekarang gua maunya kering sama si bos. Oh, lu maunya kering? Pengen tahu gua. Kering. Gua keringin sama gua. Gua belum puas kalau ngelawan si bose. Apa orang gila dintit diajak ke rumah gua? Ayo, oke kering, Vijay kering. Weh, enakan orang gila. Atah kali mah. Gua Enakan orang gila do makan bakso nggak bayar. Gua kira siapa lu, Per? Seh, gua boleh dikatakan belum puas. Gua mau kering sama lu sebentar. Disaksiin sama Jali, sama si Wawan semua. Boleh lu pilih yang paling empuk. Le, Pilih yang paling empuk. John, lu mau kemana lu? Mau kemana gua? Tenang belum habis. Bini lu masih dibenerin itu yang kakinya pedok. Di kampung apa coba? Cituis. Tahu gak kagak Cituis, Cituis lagi, Cituis lagi. Dagang nasi uduk. Sambalnya asin. Garam melulu. Aduh udah jangan dibongkar. Mana mertuanya kegaruk lu. Awas. Ngomong HP kagak muat kayak si Uta, awas gua gamparin sama gua. Pantatnya mau kode, nggak muat serta tampah. Jangan ngomong, orang nggak ada. Lu jaga deh. Gua kasih itu. Kena muka, muka bonyok, kena hidung, hidung rebak. Ayo. Tar dulu mau kemana ayo? Ayo. Awas, jaga deh. Ayo. Ini pukulan bininya nih yang kakinya pedok. Udah, hei. Jinjek kayak jinjek udah. Kalau gua ke rumahnya nggak pernah pakai celananya. Atau kalau yang pedok gua celana gua mau udah ngaku udahin. Udah buruan bongkolan jatah. Doyan aja sama yang pedok juga ini anak Jadi, jatuh. di mana dapat kan? Terus, ayo terus. Terus. Terus sampai subuh. Katah kali Pak. Lu peng apa lu? Peng siapa yang bener lu? Bukan pegel napasnya sedikit tuh anak ternyata. Kata gua kalau bini lu gede jangan tangkringin di atas. Selalu bini lu yang gede yang di atas. Ya gua ampul-ampulan kayak naik perahu. Ini begini. Ya jadi bang. Arjun Keple Ya betul. Gaber. Ya. Sekarang gua uang udah nggak ada. Sekarang gua perintahkan lu untuk mencari uang ke kota Jakarta petak 9 seng. Petak 9. Ya. Berapa banyak yang harus kita cari hari ini? Sebanyak-banyaknya. Ayo lu berangkat sekarang. Karena di rumah gua udah nggak ada kopi, udah nggak rokok. Boleh dikatakan kita orang serbaguna bang. Iya. Iya. Ada yang perlu tenaga kita, yang penting duit. Kalau udah dapat duit, buat ngobatin bininya si Kaper. Ya udah. Udah bini gua borain aja, Pre. Bang, Sekarang lu berangkat. ya jadi kita diperintah. Iya kan? Ke jembatan 5 ke petak 9. Nah sekarang abang ikut ke pasar nggak? Gua tunggu di Oh rumah. di bentengan. Kasih kabar sama gua. Apabila itu uang kagak ada yang ada perempuan gimana bang? Gua bawa aja. Bawa aja. Lu ngewe dulu. Ya ilah nge. Bukannya nge-WA, nge-WA, nge-WA. Gua makanya yang di HP, gua mengikut-ngikut aja yang. Ya jadi gini John. WA. Iya. Jadi kita diperintah bertiga. Iya. Bose tinggal di bentengan. Kalau nggak ada uang perempuan dibawa ke bentengan. Buat si Bose. Kalau ada uang yang kita ambil, perempuannya juga kita. Ada orang gila bawa juga ke bentengan. Gua paling gua keramasi. Ayo dah, saya berangkat bang. Iya. Ayo John. Kenapa? Emang? Saya berangkat bang ya. Baik, saya tunggu anak buah berangkat ke kota. Siapa itu? Ai, ai. Ai, siapa itu? Salah. Aduh, kesian. Mata udah nggak awas tong. Ai, siapa ini? Ai, ya. Aduh, benar lah. Udah pada kenal lu sama Uwa. Lupa-lupa inget siapa ya? Uwa yang dipanggil Uwa Maing. Uwa Maing. Uwa Maing. Wah, dulu mah gagah Uwa Maing. Wah, dulu mah ganteng tong, kayak Iya, bintang film India. Siapa? Itu yang serogan ikan. Ai. Aduh, sarukan kali. Waduh, bener. Uwa Maing kenapa jadi begini ya? Sekarang gua ngebengkel tong. Ngebengkel? Tukang tambel ban. Oh, Di iya. Kampung Gusti. Oh, di Kampung Gusti di bawah Pun Ambon ya? Iya. Iya. Ini kenapa jadi begini? Dulu mah ganteng, banyak duit, keren bener. Waduh. Wah, kebanyakan main di Kali Jodoh. Main di Kali Jodoh. Jadi kutu bayur naik ke mata. Aduh. Mana mertua lewer. Oh, masih punya mertua? Iya. Waduh. Mana punya anak babai. Ay, babai. Punya anak orok kali. Masih orok anak gua dua. Oh. Yang satu udah Pak Arwan. Pak Arwan. Oh, perawan. Iya. Yang satu masih orok. Masih babai. Waduh, babai. Mertua gua lewer, nenek saman bangsa sialan. Mertua di sia-sia. Kalau gua pulang nggak bawa duit ngomel, nggak mada kira. Ay, biasa nenek-nenek mah, wah. Iya, tuh nenek-nenek. Ini gua masih punya, ay, bini masih muda kali. Bini gua masih muda, tadinya gua orang kaya. Iya benar dulu mah, saya tahu. Lagi mudanya gua nggak punya rem. Oh, nggak punya rem bagaimana, Wak? Asal ngelihat gegitok licin dikawin. Ay. Asal ngelihat gitok licin dikawin. Kayak tukang keromong aja. Nih, wah akhirnya mah sekarang udah tua, nggak punya banda atau merarat bantat. Kasihan dia. Makanya jadi orang mah jangan susah ya, Tom. Iya benar, Wak. Orang susah mah disurakin. Disurakin. Kalau orang kaya mah disirikin. Iya, Wak. Emang begitu. Mana udah siang belum ada yang nambel atu-atu acan. Waduh, iya. Gua mah ya udah sore mana mendung lagi. Waduh becak itu. Becak, oh. Oh. Ini si Hasan. Ya, tuh nambel satu. Emang kempes tak becak lo? Kempes tuh samping. Atuh lu, nah becak kempes dari tadi diem aja. Kalau tadi saya dari pisang Pak itu. Oh, narik pisang lo? Ya, tadi. Lu becak bukan narikin barang, narikin dongdot aja lu. Bapak ya, saya mau ngopi dulu. Atuh kemarin lu utang belum bayar sama gua. Iya, ini sekalian sama ini. Ah, dulu gua lihat. Waduh. Lu narik ke jembatan busuk kali lu ya. Si Asad itu. Iya, itu rodanya dua lagi itu bannya itu kempes. Iya. Dulu dia pernah nyanyi burung kakak tua. Asik. Nemplok di jendela. Nah. Si Hasan udah tua. Giginya tinggal dua. Ya. Aduh, benar dah. Waduh, waduh kempes benar itu. Waduh dua lagi. Mana lem nggak ada lagi. Lantaran mau nambelnya pakai lem apa? Gua lem pakai getah nangka. Aduh, benar dah. Aduh, benar. Lagi masih muda mau atau nggak kayak gini. Iya. Temen gua banyak. Benar. Si Sanan, si Sanin. Oh, si Sanun nggak? Si Sanun udah mati kelindes becak. Ai. Aduh, kempes tuh. Aduh, benar. Hasan, Hasan. Di kompak ini. Kompak sekarang ada zaman dulu mah kompak manual. Bener, manual. Manual. Iya. Anginnya keras biasa ini. Iya. Ntar yang niup gua gamparin nih, siapa kali? Burung kakak tua. Asik. Kalau kerja nggak di bawah hiburan namanya ntar kita gasik capek. Bener wah, bener. Nemplok di jendela. Asik. Si Asi mantunya udah tua. Giginya tinggal dua. Iya, ntar jadi pulang ke. Kompa manual. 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 Waduh, bener dah. Iya, zaman sekarang masa ngompa cut udah. Dulu mah ini ada lagamnya. Lagu Indonesia Raya ada. Satu lagi itu waktu. Waduh. Waduh, benar. Mbak, kalau kaya mah gua nggak jadi tukang tambel. Bener, Wak. Kata temen gua begini, Maing, lu jangan susah aja. Iya. Mendingan lu kemana kek nyari supaya jadi kaya. Gua nggak mau. Iya. Nggak mau gua. Iya. Apaan kaya juga kalau matinya bakal dipanggang. Waduh, dikompa lagi, Wak. Berulang kali. Asik. Aku mencoba. Asik. Selalu untuk mengalah. Demi keutuhan kita berdua. Walau kadang sakit. Beres lah. Ditambah yang kanan, yang kiri kempes renjang. Waduh, pemain jengkel. Bikin kesel aing bae sih ya. Aduh. Tampilingan dia. Hasan. Nih beca lu nih nyeksa wan nih. Udah, Pak. Udah. Tuh beca lu gua tambal yang kanan, yang kiri kempes. Ini udah beres ya? Udah. Semuanya 3 lobang. Semuanya 3 lobang. 4 lobang sama yang di rumah. Emang yang di rumah mah gua nggak tambel. Kan saya yang nambal. Ya, lu yang nambal nih, berenang. Ya. Ini jadi berapa semuanya? Semuanya jadi 15. Waduh, 15. Iya. Kemarin. Yang kemarin kan utang 3. Sama ini 12, jadi 15. Mulai. Buruan, gua mau pulang. Nih, Wak. Saya dulu 5.000. Pakai ngopi tuh di situ, warung di belakang. Ah, tuh ini mau utang kemarin nggak belum nipas loh. Habis tarik lagi nih lu, nungguin aja waktu apa? Ah, tuh pantes juga gigi yang udah diambil duluan ya. Gede bohong nih. 10.000 lagi mana? 10.000 lagi besok. Ngebohongin tua bangka aja nih anak nih. Besok saya bayar, misalnya pagi-pagi ya. Lu, ini anak ngenarik bukan dipakai empan anak, dipakai masang pakong. Udah. Kapan lu bayarnya? Nih, saya besok mas, apa mangkal di situ? Iya. Terima. Iya. Mitra, tahu nggak Mitra? Tahu. Itu gua pagi-pagi ke situ. Iya. Ntar keluar matahari, Paradin. Gua pagi-pagi ke Mitra. Iya. Matahari keluar. Paradin. Iya dah. Ya udah. Orangnya mah waras sih tuh anak. Iya benar. Apa kata dia? Apaan tadi ya? Gua lupa. Ntar awak ke Mitra, matahari keluar paranin. Wah, renjadah itu. Masa iya gua udah tua-tua begini maranin matahari. Asan. Mana udah sore lagi. Iya. Mendung lagi mana benar, anak. Wak. Anak mana belum punya susu lagi, Dok. Iya, sedang kuat nyusunya itu. Iya, susunya susu denkau. Apa artinya tuh? Aku dan kau susu kakao. Asik. Gua mau pulang ya, Dok ya. Pulang. Udah dikunciin belum itu? Ya, ntar gua kunci. Iya. Kunci-kunci Inggris mah ada. Kunci, Wak, kunci. Keceper. Jauh amat. Besok buka lagi, besok. Buka gua. Ini kalau ada yang nambel. Waduh. Bilangin kalau ada yang nambel ya. Iya. Besok pukul 7, pukul 8. Oh, besok pukul 7, pukul 8. Pukul 9? Kereta jalan. Iya, lagu gambang itu mah. Besok buka besok. Besok kalau ada yang nambal bilangin. Iya. Pukul 7, pukul 8. Pukul 9. Kereta jalan. Ya, lagu gampang lagi aja. Aduh. Bilangin ya ya. Besok buka. Buka. Iya, pukul berapa, Pak? Pukul 7, pukul 8. Pukul 9. Ya, lagu gampang lagi ya. Waduh. Iya janda saya. Jadi janda 30 tahun nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Bingung janda. Why? Ye, gue perkosa bunting lo. Enak janda lah, punya laki mah ribet. Asal mau nonton lenong, netek dulu. Janda menguprak kan jalan sendirian. Punya laki 6 mati semua. Loh. Apa lu lagi dodong ngeliatin gua demen? Ini sorry. Ye, siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Dada perempuan abang. Perempuan? Perempuan. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Mau gua pun pisang. Aduh. Cakep Mana? do gua, cakep do ya. Ih, mana kaki kanan semua. Emang gua burung bango. Emang ini Kenal dong perempuan? gua. Hah? Perempuan. Perempuan gua. No, banyak perempuan no masih nonton no. Iya. Dadanya nonjol 2 biji. Ini kempes bagaimana sebut perempuan? Iki dodo Pak Haji Ali pengen netek gua turun gua hook di sini do nih. Waduh, ada di bawah. Iya. Oh, ada 3. Dan lebih satu. Lebihnya panjang amat. Dukunya teh gua punya potong. Mari sing motong. Mati-mati lu yang motong mah. Kenal dulu muka lu. Ini siapa? Mas Aman do. Mas Aman. Ya. Mak. Hah? Ih. Kenapa? Mata emak ada 4 itu. Mana mata? Itu. Bukannya mata, Dok. Apa tuh? Lato-lato. Ai. Ini bener Mas Aman. Ya. Coba madep ke sono, Mak. Dia nggak bolong ya. Eh, muka kuntilanak gua. Nah, nih. Nih, Dok. Iya. Gua juga lagi bingung, Dok. Bingung kenapa? Punya anak 4. Punya anak 4. Iya, mantu 1, Dok. Anak berapa? 4. Bapaknya? 6. Ih, jablay kali ini. Ya, Masa gua anak 4 bapaknya? Dok, asal kawin gua ceraiin. Asal kawin gua ceraiin. Ini tukang ngeromong? Ini nggak sanggup. Kemarin udah ada yang mau, gua tolak, Dok. Siapa? Gua. Jadi belum punya laki lagi? Belum. Mau punya laki lagi? Sebenarnya memang punya laki, Dok, enak, Dok. Nah, kebetulan nih tetangga saya orang tua. Orang tua, Dok. Pengen nyari bini yang tua sama tua. Orang mana, Dok? Orang Pelonco. Ih, dekat rumah gua. Ih, emang nggak tahu? Belum. Ih. Siapa namanya, Dok? Wajib. Weh, orang tua gua, tolong. Itu mau melon ketemu melon. Aduh, bener nih, nenek-nenek. Iya, iya. Iya. Kita doain Bapak Ajai. Iya. Oh, Pada sehat semua Bang Wawan. Iya. Tuh, ada pacar gua. Waduh. Pak ELD. Siapa? Dari Pak R Kalebek. Ye. Ada duit nggak ini? Hah? Oh, ada dong. Oh, udah jelas. Pasti cepet. Iya. Dari Pak, dari KLB. Susah amat duit rogonya lah. Pasti tuh cepet. Goceng. Terima kasih. Makasih. Iya, dari siapa? Dari PLKB. Hah? Yang sindak kesenian apa? Oh, Apa dah? PLKB. Itu Iya. lagi mang awal gua bunting PLKB. PLKB. PKLB. Iya. Singkatannya? PLKB. Singkatan dari PKLB itu pukul bedung. Pukul bedung. Iya. Tuh, benar. Waduh. Iya, tuh. Dari Bang Dedi. Ayo, mumpung masih hidup nenek-nenek. Hai, ini gua mati. Dodo mah nyelongcong nak nih. Dari Neng Mila, dari Menceng. Ucapin. Ucapin. Alhamdulillah. Wah, syukurillah kalau ada tambahin lagi lah. Berapa duit, Mak? Hah? Berapa duit? 25. 25. Tiga. Buat belikan putih tuh. Hai, nyelongcong bener. Buat bikin baju, celana. Ucapin belum Bapak Haji. Iya. Bapak Haji Ali, ya. Kita semua belum orang Cario. Cario. Makasih semua. Iya. Nih, Dok, gua sebenarnya lagi bingung, Dok. Bingung kenapa? Bingung gua punya mantu lu. Kenal mantu gua, Dok? Bingung. Iya. Saya yang bingung. Bingung kenapa? Itu emak mulutnya kuncup amat. Emang gua bol bebek. Nyongcong. Gua perkosa. Mulut lancip. Aduh, mulut gua. Nih, Dok. Iya. Lu tau nggak mantu gua? Siapa? Mantu gua si Maing. Maing? Iya. Waduh, Si hebat. Maing kurang jadah mampus nggak mau sial tuh anakku. Maing wangkah. Ya si Maing yang bengkel terus. Oh. Nih si Maing, Dok. Iya. Nih si Maing. Kan si Maing nih. Iya. Kan si Maing. Nah. Nah. Si Maing mantunya gua. Nah. Mertuanya. Ye. Ye. Si Maing. Gua mantunya. Ye. Ih, ngomong pakai. Nih, Dodi, dengerin. Iya, iya. Kan mantunya gua nih. Si Si Maing. Mantunya siapa? Iya, si Maing mantunya siapa ya? Ye. Si Maing mantunya gua. Nah. Iya. Mantunya gua mertuanya siapa ya? Udah dong. Udah mertuanya si Maing dah, gua dah. Ya. Emak mertuanya, Iya. si Maing mantunya. Mantunya. Iya, begitu. Gua bingung nih. Soalnya gua anak gua 4, Dok. Anak emak 4. Iya. Siapa-siapa? Yang pertama, Dok, gua penyanyi dangdut. Perempuan? Wih, perempuan cakep, Dok. Siapa namanya? Namanya si Desi. Si Desel. Oh, ini mobil truk sekalian. Si Desi, si Desel. Desi, Desi. Iya. Iya. Waduh, nyanyi, Dok. Iya, iya. 3 kali nyanyi lagunya Keong Racun lu. Banyak saweran lagi. Gua tahu. Oh, kemarin nyanyi di lapangan. Iya, iya, iya. Pas nyanyi orang pada lari semua. Oh, pengen nonton dia nyanyi. Gas meledak tau lo. Aduh, udah lari, gue ikut lari. Udah kok di panggungannya habis mau, wah. Iya, iya. Tuh, yang kedua. Yang kedua siapa? Si Rintik. Laki perempuan? Perempuan. Wah, iya, iya. Stres, Dok. Ye. Jajak konangan nggak makan kue dong. Makannya apa? Nyolongin bangku 4 4. Aduh, benar. Yang ketiga. Yang ketiga? Si Merdani lelaki. Oh, lelaki. Iya. Mardani. Iya, tuh yang bontot tuh. Si Mujena. Oh, perempuan. Yang perempuan, punya anak 2. Oh. Yang satu udah perawan. Jadi bininya Maing. Iya, bini si Maing. Oh, iya. Lu udah ngeliat si Maing? Maing. Iya. Ngeliat. Ngeliat. Iya. Lu udah pulang belum dia? Belum. Jauh dia mah. Iya. Iya. Nih, Dok. Iya. Gua manggil si Rintik lah. Mau manggil siapa? Si Rintik. Ini mau ngapain? Biasa. Ah, aduh, dame mau anak. Iya, dame si dame. Emang dia lagi kemana? Lagi beli sesobok bekal TV. Beli apa? Sesobok. Sesobok. Kecil. Buat TV? Iya. Bukan sesobok. Bisa, Bro. Tombong. Merah, tolong. Tombong, tombong. Sial. Mau apain sih si? Emang mainnya kemana dia? Si Rintik. Iya. Belanja kali belum pulang. Oh, mau dame dah ceritanya. Iya, gua mau manggil dia. Iya. Sebenarnya dong, anak mau dame ya. Iya, si Rintik perempuan kan. Panggil aja mulu, panggil aja mulu. Panggil. Ayo panggil. Jadi mau panggil dia. Iya. Aduh, gua manggil mau toprak aja. What? Belum. Oh, belum ya. Iya. Gua tak mari jalan nyasar. Liwat ka sono, ka Cerio ujung. Baik. Wet. Aduh, mendem kali. Wet. Gitu. Baik. Wet. Mampus. Oh, babi belimbing liwat. Mirip emang. Bang, gua demak rumah gua oyang sih. Aduh. Ini kesan. Waduh, nenek-nenek diterajang babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Kita pulang. Siapa ya? Anak. Anak Ma yang mana? Masa kagak tahu? Siapa ya? Mama udah tua, matanya rabun. Anak emak. Anak mas siapa? Anak emak yang bontot. Oh, yang bontot si Rontok. Ah, si Rintik, Mak. Oh, si Rintik. Dari mana, Tik? Habis dari pasar. Dari pasar? Ngapain? Belanja, Mak. Ih, orang mah juga dari pasar. Ngapain? Beli sayur. Terus? Beli cesim, bayam, kangkung. Tapi mah nggak beli kol. Nggak beli apa? Kol. Mulut mak kayak pantat bebek. Kenapa sih? Kuncup. Lu ke pasar-pasar emang nyariin mak? Iya, Mak. Kemana nyarinya? Kampung Melayu. Iya, nyariin mak kemana? Aduh, Mak, di Indomaret rame. Ih, yang sepi mah kuburan, Neng. Nyariin mama jangan di Indomaret. Abis? Di pangkalan beca. Hai. Malu kalau ya. Pantes saya nyariin mak kemana-mana nggak ada. Udah dibilang mama kan tukang bek. Mak, tukang beca mah sama mama bekas laki saya, Mak. Sama Bang Uta. Sekarang aja laki saya udah mati. Innalillahi. Weh, ada. Ada. Tuh. Kakinya kayak tukang becak kan? Kok emak jadi gerakan sih? Dibilangin laki saya mati. Matinya kenapa? Itu, begitu gara-gara ke beca juga. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini ngomong-ngomong turunin dulu berat, Mak. Ntar emang gua gonceng pulang dari. Mari. Saya mah kagak digonceng nggak ada mbok-mbok rami. Jorok. Emang kalau udah tua jorok, Mak? Iya, lewer. Iya, udah jadi lewer. Masih akan tuh keluar orok. Dari sononya. Lancip mulutnya. Saya mah bingung sama emak. Bingung apa, Tik? Dari dulu sampai sekarang nggak kaya-kaya. Emang ngepetnya jadi babi. Neng lu gedean, tolol. Ntar kalau di pintunya nggak muat, Bodo amat digebukin lo, ntar gua tiup lilin. Emang nggak sayang sama anak. Bodo amat. Lah lu nyumpain gua mati. Lah, abang saya bang lumpainnya laki saya yang mati. Wah, ada. Kontol kuda. Emang emak apanya sama saya? Oh iya, emaknya sih ya. Lah, emak saya. Ya bener. Lah bilang laki saya mati, emak marah-marah kontol kuda. Nggak boleh. Ada ibu lurah. Ada ibu lurah. Nggak boleh ngomong. Maaf kontol kuda. Maaf ibu lurah nggak sengaja kontol kuda. Bilang ada ibu lurah ntar. Kontol kuda. Tuh bercanda orang laki bini bercanda. Laki gua udah mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kapan matinya? Ah? Jare biar mati lah. Emang lu kagak tahu laki gua mati? Jare biar mati pesta melulu sih lah. Sekarang mau banyak tanah merah, gua uruk aja udah tanah merah. Pesta melulu. Udah. Ama gua kapan pestanya oke kontol. Emang kuda ada apanya? Iya. Ada kudanya. Wow, cium, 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 cium. Mulutnya butuh oke, sial. Menjana. Butuh oke, mulutnya. Cium, cium, cium. Waduh. Lah, bini gua ini siapa yang ngerarang? Lah, lah, lah. Ma. Kesun gokong. Mana, Mak? Udah dapat banyak belum? Kalau gua adem dingin. Udah jangan dipakai begitu bagus. Ah. Udah, pantesan. Kemarin dong kesambar layangan sungai ngerontok semua. Layangan siapa kan nyampe gua di jalan layangan main. Gua Nah, layangan si Wawan kali masang di sana taruh aja udah. Udah sakit kepala gua tolong. Wah, berantem kayaknya. Wah, berantem. Bercerai dia besok nih. Besok bercerai kayaknya mah. Laki gua udah mati. Innalillahi, kapan matinya? Kemarin udah. Ya biar mati kan lah. Mau ngapain? Udah begitu pantas. Aduh, kayak artis dong. Kayak pantat monyet. Salah itu. Udah lah, malu. Cabak, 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 cabak. Tuh. Jadi banyak. Tuh, tumbak sini. Enteng amat. Nih mak enteng amat makannya apa? Gua mah makan kerupuk gua mah. Ya makan buja air kata Pak Ari. Ambil empang. Udah nggak ada empang, udah diuruk, udah semua habis. Makanya yang pesta dengan buja air melulu. Makanya emak gua dagang tahu sekarang. Udah mak jujur aja dah mak. Tahu kayak apa punya dia. Si Desi ngebel. Hah? Si Desi ngebel. Lah iya. Udah ngobel-ngobel, Mak. Iya, HP nggak ngangkat HP-nya. Si Desi ngebel, bukan angkat ya. Nggak diterima di sononya kali itu setan. Muncul Mak, barusan siapa itu? Setan, tolong setan Baduyu. Kok banyak setan ya? Ibu Lurah ada? Buat Ibu Rami yang punya proyek. Terima kasih Bu Rami yang punya kelompok. Ayo jeblok dah tuh. Mak, Hah? siapa itu? Tetenya monyong. Bukan nanya, doa anaknya serem. Wes, kayak burung darah begini. Ya, enggak, aku tanya. Anak sial aja, anak renjada. Anak kecil sawan. Anak kecil nangis masih. Desi muka lu kena ke sana no ke sawah. Anak muka lu ke sawah renjada. Anak kecil nangis tolol. Ih, lihat aja aku gampar terus. Anak kecil nangis. Mukanya kayak belakok. Iya, anak sih kayak buak. Ada apa, Oma? Orang tua Oma. Dari mana lu? Renjada anak sial, mampus gak mau. Nyalin-nyalin gua lo. Ini anak emak. Iya. Si Desi. Iya. Pulangnya kemari. Aduh, dia kemana? Dia mah kelihatannya kemarin pulang ke Semprong, sono. Ya, emang gua setan Semprong. Bukan nanya. Iya, apalagi gua kalau maluan. Malu apa? Ya, utang yayasan gak bayar-bayar. Apa rumah ditarik. Emang beca ditarik. Udah tua-tua utang mulu remjada sialan. Asal kau bayar ya gocap. Desi atuh lu tete lu kayak suruh nyot gocap. Omeli, tete, omeli. Kemarin di pinggir landasan 75 tete di nyot. Siapa tete? Ini dia keluar darah kagak mau berhenti itu orang. Bareng saya lihat mulutnya berbusa mak mati mak. Orang Ambon mah ngecerotnya kuat mah. Erus namanya. Ngambil yayasan. Mencari kagak apa kagak. Dagang bala-bala jorok. Mulai mungutin di pasar kol, bikinin bala-bala. Udah ngomong lu jada. Kemaluan. Malu apa? Iya. Gua mah nggak malu gua mah. Kayak lu. Ya. Nih penjuru tulis. Jangan ngedudukin dia hajat. Kalau nggak saya jampain, waduh merebet aja hujan. Meriangin saya di Tangerang. Sial. Domelin sama dia maya lo. Ngapain? Pulang ke mana lo? Tanah lo digusur lo. Lerer maksudnya. Aduh, gue sih ada urusan gua. Iya. Mencari susah lo, nyari ikan lo. Kaki udah pada lodoh. Jorok nih nenek-nenek nih. Gua kayaknya nyesel punya anak lu. Iya, apalagi gua punya emak lu bukan mak bener mak walau. Waduh kalau ngomong. Gua ngelahirin lu dukun habis 6 deh sih. Apa mesti beranak 6 dukun? Yang satu di belakang rumah, yang satu di depan, mukulin tetampa. Kita malah lahir. Ngomongin apa sih, Mak? Besok pindah aja di Selembaran, Mak. Budak bro, tolol. Udah lahir. Kalau nggak dibawa ke dokter nih, bawa kok nggak diseser, diseser. Ngeluarin lu, sial. Bagaimana gua? Kalau nggak ada gua hidup lu. Terus tunjuk, terus. Ya, terus. Anak sekarang ngelawan nih. Bagaimana? Punten. Mangga. Ayah Teteh Desi, Mak. Ayah neng nongkong. Tete. Kula teh nek nginjam tudung. Oh, tudung naon? Oh, ke ngewadahan jengkol ngora. Tuh, jengkol ngora, jengkol kolot, jengkol tua, Mak. Jengkol ngora, jengkol kolot. Jis tolol. Terusin. Kula teh nek minjem apa lo? Minjem apa lo? Minjem tumbung, yang wadahan kontol kula. Orang jadah, assalamualaikum, kok begitu-begituan. Kula mandek nyijem tudung, Teteh. Atau jangan kau begitu-begituan, kau jengkol-jengkol. Yang wadahan kontol kula, kontolnya banyak. Apa artinya sih begitu, Teteh? Oh, amat ngomong apa kali itu bajijat. Tahu-tahu nginjem tudung ya. Saya bingung sama Teteh. Loh, tukang keromong sekarang nginjem tudung. Oh, karena ngawadahan jengkol ngora. Wah, tabok ngomong sekali lagi loh. Teteh galak ya? Main di pinggir pagar. Dia mau ke dalam, gua ditinggal. Atau gua ketempuan bayar. Ya ada. Ada apa sih manggil-manggil Neng aja? Bodoh amat kan. Ini juga kontol-kontol eh. Gua keluar mata sih, masih. Mang kalau itu apa namanya, Mak? Dipukul lu. Aku lama keur ngawadahan eta kula. Wah, jangan ngomong begitulah. Desi katanya bisa nyanyi. Gua mah kalau nyanyi anak kecil pada sakit, tolol. Kemarin gua nyanyi anak kecil berenam ke rumah gua minta air. Baik. Hah? Baik. Tahu yang satu mah kalau ngersi. Ketempuannya kita. Oh iya, saya udah lama Teteh Desi nggak bisa nyanyi tilil. Mak. Apa dong? Kalau dibawa ke rumah sakit katanya bener pantat kita diojok. Itu yang ditaruhin obat. Kagak, Teteh. Aku sium. Bawa kau diapain? Aku laten nek nginjem tudung. Udah sial, udah. Tudung lagi, tudung lagi. Apalin terus pagi besok. Makanya mau baju bunting. Baju dari mana kali? Dia tolol aja. Makan pengen ikan bau melu. Hah? Oh enggak. Neng lagi kotoran. Alah, bisa kotor 4 bulan gak pergi berhenti ngocor aja. Coba nyanyi tilil. Mas, saya mah kotoran biru airnya mah ya. Kenapa nong? Tahu. Spiritus. Kena mentos kali mah. Nggak Bapak Jarut terus Udi nyanyi. Kalau habis kotoran gatel mah ya. Antar gua keramasin sampo. Udah nyanyi tilil. Kemaluan. Maluan. Malu apa? Itu kemarin kondangan. Kondangan. Bawa peci besar gede apa? Naik ojek ke rumah juru tulis. Dek turunin nih. Ini barang katanya nurun ini enteng amat ini peci. Barang dituang perecet mah. Ada sereter setengah panen kondangan sereter setengah. Sial mati kagak mau. Ma mati aja mak. Nih kalau mati nih dok ya gua memesennya sama lu dok. Kalau gua nggak ada di rumah dia mati. Beli kain putih tengah meter palanya ya lu bungkus ya. Emang gua golek. Ada gua golek. Nyanyi sial nyanyi. No bapak jauh tulis nanyain lu dari tadi. Gua lupa nyariin lu nggak. No lu dari mana? Udah nyanyi, gua dengerin lagu Tili. Sayur asem beras sembako banyak asem pengen ngerokok. Pinter. Dia kan dari tadi menyun. Ini juru tulis nggak nongol-nongol. Mas saya mah yang doyan yang rokok itu mah. Rokok apa? Rokok bol. Ombol, bol, rokok bol lagi, Iya. ombol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pinjam tudung lagi. Mas Aman rumahnya belum mana ya? No, kalau mana tahu udah digosor habis. Tadi lewat mana saya mak rep-repan. Arep-arep rep-repan arep-arepan. Liwat ke, Iya. liwat ke Baduyut. Katanya Mas Aman mau main ke Ceriuk. Iya, ke Ceriuk. Saya mau udah beli ikan, takut mak belum makan dari rumah. Waduh, baik tuh tetangga Udah mau tuh. waktu makan kalau manjak. Emang Saya beli bandeng mak 3 kilo 4 on. tetangga lumayan. 3 kilo 4 on tainya banyak tuh. Iya, orang mah mampir, mama jodar sama ponakan. Jodar. Tak lu nggak ada di rumah. Iya. Nggak di rumah gua mampir. Atau udah terlanjur mampir aja, Mak. Ya ntar gua mampir habis main lenong. Ya man bandeng mah dagingnya udah habis. Udah habis. Tinggal tainya. Nah, enak tuh, Mak. Enak di pepe. Tuh taruhin kemangi, salam. Salam tuh kunyit. Serai tumbuh lawak segala. Iya enak itu mah. Mampir ya, Mak. Ya ntar gua mampir. No, bini saya lagi mepes tainya. Enak tuh. Tuh pagi-pagi mah mampir makan tai dia, bini dia tuh. Tolong tai bandeng. Oh iya. Tuh, hitung dah mama. Bandeng enak tainya. Mampirnya ke rumah saya. Bini saya lagi mepes tainya. Mending Enak. kecil kalau kada gini. Enak itu mah enak. Aduh, nyangket kalau Ma kalau kucing doyan ikan mentah. doyan. Kalau emak doyan kucing. Doyan. Ini makanin menge yang emak mau. Tolol ini. Nyanyi, nyanyi. Tile. Anjing bener. Jempol mana? Bilangin kita. Dan bulan puasa dagang tape lagi. Ye. Tile. Tilil pajur tulis. 70 ayo. Tilil. Tilil orang sini bodoyot apa? Kampung Cariu. Ngasih alamatnya banyak Cariu, Baduyut, segala apa, jadi ketelimbang kita. Barang nonyol tadi di pasar Pokoaji. Barang nanya marang gebang di mana dalan. Wah. Sial. Til. Mak, aduh, saya kesandingan siapa tanya mak. Til. Aduh, aduh mak. Wah. Wah. Kemaluan. Baik udah. Lu nyanyi, enakin nyanyinya. No, bapak aja nyanyi dulu tadi, nyanyi ke gua, kan ntar dia keluar. Bulan no, bapak jarum tulis Udi. Mak, jangan ada marah-marah, bibir udah ke bawah, Mak. Bacotnya lemes. Ada. Udah lama. Udah, dilihatin. Ada bang laki si Uki aja, Mak. Sepatu baru, baru aja. Dasar sial. Pulang-pulang injak gituan. Tahu yang kuning saya injak mah. Tukang ngendang pe bingung. Nanya apa lu? Siap. Nah, ketemu nih. Waduh. Aduh. Ya tukang becak sama tukang tape itu. Ai. Wih. Kemana Bang Dada? No, lagi ngakorin no. Nyanyi bener kagak, begituan, begituan. Kayak Sun Gokong aja itu. Atau Ye, kayak orang dadap. Bang Ian mau kemana? Hah? Kayak enak cacingan di popo. Kagak jangan tuker aja begitu cakep mah. Ya dah, cerita-cerita begini penjuru tulis lah. Atau capek aing. Tah, siap. Toh. Woi, salah itu. Belum lagi dah, kasih dodok. Ngadaki belum cepet. Atuh maeng deket mah masih ayo. Punya anak sial. Nyuruh anak-anak. Anak pembarep mah nggak boleh disuruh-suruh. Nah. Bapak. Kenapa tertawa? Nggak tahu gua preman loh. Panjang loh gitu. Punya bini kecil begitu. Waktu gua mana kecil ditaruh di depan. Baru bangun dia pokoknya. Lama amat. Bacot tuh bau. Minta apa? Jago kali jodoh. Semeter berduit. Ih, di sini mah lagunya pakai meteran emang. Iya. Semeter 20.000. Mas semeter 20.000. Udah bayar aja udah. Mana duitnya? Mendingan setengah meter aja, Iya, murahan. Iya. Setengah meter 50.000. 50.000. Bukan kedean setengah meter. Udah mana? Udah duit kagak? Udah. Udah bang. Mau apa? Kali jodoh. Derajat. Lagunya bisa? Bisa. Gampang. Begitu. Nyanyinya bisa nggak? Bisa nyanyi. Coba, saya pengen tahu. Begini. Ai, keramat apa hajat di Kaliangkrik. Baru? Gampangnya. Dang dung ding dang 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 dang. Oh, begitu gampangnya. Iya. Kalau menyanyi gampangnya begitu. Iya. Hah? Dang dung ding dang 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 percet kecereknya. Bisa dah, bisa. Ai, bapan rapat, bapak hajat, saya rapetin. Dong dang ding dang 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 percet. Udah gampang. Lembang ngajarinnya begitu. Yang ngikutin mulut gua gampang. Dang dong ding dang dang dang. Oh. Gampang suling kromong tehian gendang. Terus Oh. jalan. Gambang, Iya. suling, kromong, tehian. Jadi satu-satu. Iya. Iya, sip. Kalau mau nyanyi ya. Iya. Kerjain terus udah. Ai, keramat apa orang Ciriuk di Kaliangkrik. Hey, 你到底有毛病？哎呀，你会是把我？你个地方，哎呀，你没有钱啊！哎呀，哎呀，来，安多讲啊！ Mak nyanyi itu kan udah satu-satu katanya. Kadang engkau gua ninggal kali. Kayak orang mau dimasukin ke peti. Lah itu satu-satu kata mak. Si dia si siapa yang ninggal tuh? Yang enak dah, breng gitu. Bareng. Oh kalau mak nyanyi bareng musiknya. Iya sip dah. Oi, keramat apa Pak Hajat di Kali Angke? Woi nyanyi katanya bareng. Nongkrong di situ dua tumpuk mau lagi. Katanya kalau menyanyi musiknya bareng. Yang enak. Oh yang enak. Aduh. Coba gampang. Apa kaget Bu EN saya? Tuh begitu. Oh iya. Oh, hat. Ih, ih. 75, 75. 80, 80. Wah, mah. Udah kayak layangan putus kita ini. Ya sudah mencok lagi serembaran. Oke, bacot aja. Hahi melulu. Pegel. Ai, keramat apa orang cari lu? Ini dasar kampungnya tahu. Sial. Di Kali Angke. Mereka nyanyi mau becang. Oh, padahal ada. Bang Wawan tuh. Ambil sih. Di tahu ledung. Iya bener. Emang gua dagang tahu lenong, tahuan. Tahu lenong yang mah dagang tahu lenong. Kawan aja lo. Aku ngeliat si dia. 200 saya desi pegangin tuh. 200, 200, Itu 10.000, 200. Ih, sebodoh amat lah. Kamu udah kebayar ini. Ajan. Oke. Jadi sorry belum ngopi. Ai, keramat apa Bapak Hajat di Kali Angke? 200 saya itu. Gocap. Nggak dibagi lu rasainnya dunia akhirat. Gua bagi. Nyumpahin lu. Kalau nggak mau lotot. Kalau bagi lu cepet. Iya. Kalau besok Senin tolol. Rasain aja lu. Siapa yang gali lelandak? Jimat apa? Bahaya pakai. Oh, itu terus lagi jalan mah. Siang malam penjurus Udi. Ada kali goceng mah. Ada kali. Saya tangis. Kalau Pak Haji lompat, saya yang pegang. Nyanyi sih. Tik lu tik. Suara gua. Nyanyi kan nggak ada. Ma terusin malah. Udah lu. Suara saya habis. Ai warung bingung mak. Modalnya habis. lu. Anak gua si Merdani, lagi nyebutin dia, lagi apa tuh di bulan geraha. Masalah nikung, Mak. Assalamualaikum, assalamualaikum. Mentang gaceng. Gaceng, dateng. Orang datang gaceng. Nah, apa? Iya, tolol. Muka kepake tahu. Mak, Apa tong? tadi enteng cekula, Mak. Cakula. Cakula. Cakula di mana tong? Cakula. Udah najis. Tadi entong cekula pada nyanyi, Mak. Nyanyi bagaimana tong? Cekula taman ke anak-anak cekula. Cekula taman ke anak-anak cekula. Mak. Masih yang nyanyi cakula taman anak cakula. Mak, cepat untung hilang, Mak. Hah? Cepat untung hilang. Naruh di mana naruhnya? Di sono, Mak, no, sono, Mak. Empok, ada empok nih di belakang. Orang ngomong ikutin aja. Udah, jangan ini. Udah, anak gua pada stres semua anak gua. Mak, ini buku siapa ya, Mak ya? Aduh, buku siapa itu? Sekolah buku siapa nih mau pulang? Nih, cucu nih dong. Mak. Apa nong? Mak. Apa? Nong kehilangan sesuatu, Mak. Yang apa nong? Tuh, Mak. Bantu kali. Batu. Kan di sekolah nong, kenapa bukunya dibawa-bawa, Mak? Hei, berdadai. Sepatu orang lu bawa ke penjara. Kemana, Mak? Gendong nih, rintiknya. Mana merintik kali ini? Gendong bu ya, aduh banyak banget. Mau digendong sama Tete Desi bau pesak. Sebodoh amat. Siapa yang mau gendong lu? Katanya mau digendong sama kita. Habis ini aja lu mah. Apa kayak apa? Udah mana kecil ini dikatain marah-marah mulu. Mak, ajak pakai kok, Mak, biar diem, Mak. Pengen makan baco. Pengen makan baco. Bukan bacok. Iya. Mendingan lu makan ini. Yang kayak ingus apa, Mak? Bung baconya Tete Desi lembek. Indung-indung kepala lindung. Ikan betok di dalam koran. Kalau tetenya montok di dalam kutang. Ih. Ser. Tete Desi bicaan lagunya. Oh, anteng anak saya tuh. Tete Desi bau. Bau-bau ngelawan lo. Indung, indung. Aduh. Orang sia sawan. Kemana si Indung? Indung, kemana lo Indung? Indung, indung kepala lindung. Kalau matanya melirik, kakinya kesandung, katanya buta. Ada, diam lu. Kalau udah gede jangan suka megangin bawah. Mak, Ayo dulu ayo dah. Iya, Mak. Ini lagi kena juga bolong. Lu aku ada tetamu ya, gua mau ngayun si bayi dulu ya. Gak ada giring tetamu ya gua. Gua juga udah tahu si Maing ada. Oh belakang ketawa ya. Sial punya abang yang begini. Mati be juga anaknya. Nyusahin semua sekuran-kuran gua yang ngempanin. Gua mau boleh di ojok sono, ojok sini. Gocap gua layanin juga. Assalamualaikum. Bodoh amat. Dok, padahal gua tahu, Dok. Waalaikumsalam. Teteh. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo pulang teh. Iya. Iya, abang naing. Assalamualaikum. Udah lama abang maing. Teh, Eh, nya teteh buang-buang air aja. Aduh, kalau nggak dibawa ke walungan mah repot. Buang-buang air ngerendam 2 hari gua diobatin kagak apa kagak. Kalau nggak ada orang ke sawah mah gua kagak hidup. Anak saya nggak nangis aja. Kemarin diurut dibawa ke cengklong. Panas sekali. Ini penyakitnya bingung itu anak. Palanya keras, perutnya lembek. Yang tolol siapa? Tahu amat. Ini ayah beli oleh-oleh, teteh. Waduh, oleh-oleh. Nanti saya panggil emak ya. Iya. Mak. No, pulang no laki. Jenah. Saya bang. No. Diam, diam, diam. Ini, aduh. Ini, aduh. Diam, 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 diam. Emang kenapa panas badannya? Ah, udah saya tatein, Iya. nangis ayah. Cariin cecek sama kencur. Kenapa? Gecek biar hancur. Iya. Itu pembawa. Iya, iya. Ini dibeliin player chicken. Nih dia juga baru baik sakit awaknya sampai kurus ini. Iya mak, nih nih nih, mari mari mari. Siapa? Iya mak, ayo mak. Mak, peler mak. Terusin, terusin jangan nyebut gini. Ayo mak, ayo mak. Ya mantu. Itu oleh-oleh. Ngomong nggak boleh terusin, peler ayo. Peler chicken. Nggak nangis aja anak mau jenah. Bang, kangen sama abang kali ini. Nggak nyusu kali. Udah. Aduh Barkah. Kemarin gua senyajalin sabun colet gak mau diisap. Anak saya? Iya. Ih, jodar nih, teteh mah. Habis sama putih, dasar tukang warungnya salah, bu beli susu dikasih ke sabun colet. Ih, diam, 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 jangan mau digendong sama teteh Desi ya. Ih, siapa yang mau gendong? Dia punya penyakit lepra. Ih, sial loh. Yang tangannya pada keriting dia, jangan, jangan. Emang gua nggak garuk. Iya teh. Nah dibagi sial. Ngikutin anak-anak Asa nusa ibnu Ali wal Fatimah. Allah Allah. Said Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Allah. Makin jontor aja bibir. Kalau nggak diselawatin anak saya nggak tidur teh. Kutub, kutub Robani. Kemana si Kutub sama si Bani? Dia Hasan Husain Ibnu Ali wal Fatimah. Ini. Said Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Moga-moga Teteh Desi diterima di api neraka. Oh, udah mati. Ngomong enggak malaikat yang 7 sayang ke gua. Tapi yang 1 benci. Yang 7 sayang, yang 1 benci sama Teteh. Gua bilangin ke Tuhan. Mak, ayah mak. Ya, karena begini, Bu Jenah. Laki lu kan nasi udah mateng, kasih makan. Mantu makan, mantu. Oh, ma udah mateng masak. Udah, ngeliwet lah, wow, enak nasinya. Oh, ya, ya, Neng. Iya, Nong, iya, iya, Mamai. Makan. Lu kemarin ada yang lancong ini anak tukang bakul. Tumben mah baik ya. Megangnya kenceng amat itu, sama anak. Makan sono. Desi. Kutub, kutub berapa nih? Wal arifin sama. Kutub. Desi. Desi. Ya, bacotnya bau kerang. Habis makan. Nih Desi, lu jangan misahin gua, si mantu gua mau usir. Hah? Si main. Terserah emak, mantu-mantu emak. Iya, tapi lu jangan belain dia. Gua udah nggak demen nih. Oh, emak udah nggak demen ngeliat si Maing. Kan si Mujenah ada yang lancong jarut tulis, Pak RT, Pak RW, Pak Mandor. Kenapa yang begitu dimauin? Terserah lah. Udah nggak demen. Lu panggil ntar ya. Iya. Waduh. Pemantu galak ini. Dasarnya lo maing. Maing. Hei, hei. Teteh mah sayur bayam tua di sayur. Hah? Bayam tua. Tadi gua lagi mau mungutin ini bayam tanah. Tadi gua mau sayur mah tanah-tanahnya. Udah, Mak. Gigi saya sampai kecililitan. Ini kebandengan kalian. Mak, iya, Mak. Udah makan. Enak sayurnya. Makan enak, cuman saya mah nggak doyan anak kembung. Aduh boleh, ini anak kecemplung lu mah. Sekarang begini mantu. Iya, Mak. Pintu terbuka jalan besar lebar, lu pergi sekarang. Lu pergi sekarang, lu pergi. Masuk, bye-bye. Oke, masuk. Buat Bang Bule MC. Aduh sayang, adalah bintang. Aduh sayang, buat Bang Bule MC. Fajar Rosata. Fajar Rosata. Bapak. sampai abang pulang dipukulin? Teteh, ma kupingnya lagi kemasukan gaang kali teh. Saya nggak punya salah, nggak punya dosa, kenapa dipukul teteh? Tolong saya teteh. Iya teteh. Kenapa emak dapat omongan apa ini mak? Saya juga nggak tahu bang. Bu Jena, Saya bang. barangkali emak udah nggak sudi nggak terima keadaan abang di sini. Baik abang nggak mau lama di sini ya nong. Mau kemana bang? Mamai, minta tolong saja ke Teteh Desi. Teteh Desi, Jangan pergi bang. Abang mau kemana bang? saya udah nggak kuat malu karena dipukul sama mertua. Teteh, rawat anak saya teh. Netin bagaimana anak masih kecil begitu? Kalau bukan teteh siapa yang rawat anak saya? Daripada gua nggak. Riam riam. Hidup saya sudah terombang-ambing. Bang Bang Bule MC. Saya tidak bisa lagi usaha, mertua usir saya. Riam riam di Bangkayulu. Jamu hijau jatuh di tanah. Tolong anak saya dua dirawat sama teteh. Bang Bule MC. Mau kemana bang abang? Saya mau bawa badan saya. Diam Barka, diam diam. kan bapak sayang sama Barka. Sabarin dulu. Bapak nggak kuat biayanya Barka. Diam diam sabarin dulu. Kalau jodoh masa kemana? Kepada Rosata air langit, air langit, batang bakti. Saya udah nggak kuat tinggal di rumah mertua. Air hangat batang badidi. Sudah badidi, saya jumpai. Kalau ingat rasanya sedih, tadi sekali. Emak gara-gara masang pakong nggak kena kali. Bang, mau juga ikut bang. Jangan, Teteh. Hah? Saya imanat, Imanat, anak imanat. saya. Gua mah tadinya mah kagak mau ngerawatin anak lo. Mau balik lagi TKW ke Cina. Ini gadis Cina, tahu lo. Sampaikan salam saya sama emak. Saya akan pergi ke kota sejalan-jalannya. Bodoh amat. Saya imanat, Imanat, imanat. rawat anak saya dua si Mamai. Kamu kata dia ngemparin orang kagak ini. Ngegebot seharian dapatnya paling gak 10 liter. Bu Jena, abang pergi, abang bukan tega, bukan nggak cinta. Abang mau kemana bang? Mungkin nanti kalau memang kita ada umur, abang tunggu di pintu surga. Ya, boro-boro mau ke surga. Teteh, saya imanat. Ya. Biarin amat. Biarin kejap pagi sekali ya. Bang, Baba. hati-hati di jamban. Inilah. Baba. Ini lagi. Kenapa lu nangis? Mama nggak kasihan. Diam lu diam. Kasihan sama laki saya. Lu ikutin kalau suka lu ikutin. no. Makan no, yang matanya buta lu makan. Tapi laki saya nggak boleh. Lu jelek enggak? Apa enggak lu dagang kopi sekarang no? Hah? Makannya apa? Makannya acai. Laki lu. Kasihan sama laki saya cinta ma. Ngomong rumah gua mau dibangun, baju-baju batu, mana buktinya? Hah? Kenyang ngomongan. Udah lu jangan ngomong, gua tabok lu. Saya cinta ma. Makanin cinta, hah? Lu suka ikutin. Aduh, ikut bapak lu. Mainnya nggak mau. Atau nggak mau ngikut. Beranjak lu. Saya takut nggak laku ma. Saya takut nggak laku. Udah banyak no jarum tulis kalau apa pada nungguin lu, hah? Udah ayo. Ayo, Po. Udah masuk. Udah masuk. Mana sedang kuat nyusunya lagi tuh. Masuk. Masuk. Pemasukan gaang kuping nenek-nenek geblak. lu. Aduh, saya merasa pusing. Malu kalau sampai saya diusir sama mertua. Dulu saya pernah bercerita sama temen Maing. Kalau lu kepengen kaya, datanglah ke Gunung Gede. Tapi saya takut tumbalnya berat. Saya takut tumbalnya berat. Tapi sekarang keadaan terpaksa. Karena sakit hati saya baik, saya berangkat ke Gunung Gede. Saya kepengen kaya. Barca, doain bapak ya toh, bapak kepengen kaya. Saya sayang sama keluarga. Sirilah. Naik ke gunung Semeru. Ya kalau belum dapat memang saya dapat. Belum dapat saya dapat. Sudah Saya sudah masuk hutan keluar hutan. Ya kalau tidak sama Nurura, udah yang belah. Ya kalau satu dua memang Bang Wawan gampang dicari. Tidak salah punya seorang. Selamat datang Dato. Selamat datang Dato. Iya. Saya datang ke Gunung Gede ini kepengen kaya Dato. Kepengen kaya Dato. Baik. Dato. Aku sudah tahu kedatanganmu, Mai. Terima kasih Dato. Saya datang kemari kepengen kaya Dato. Saya sudah malu di kampung utang yayasan banyak Dato. Ampun Dato. Kamu kepengen kaya, Mai? Betul Dato, apapun taruhannya saya siap Dato. Mudah bagiku, Mai. Terima kasih Dato. Kalau kau ingin kepengen kaya, saya Dato. Uangmu berlimpah tak akan habis-habisnya uangmu, Mai. Itu yang saya pinta Dato. Terima kasih Dato. Ingat, Mai. Ya Dato. Kalau kau kepengen kaya, kau harus naik ke gunung yang tingkat ketiga, Mai. Gunung tingkat yang ketiga? Ya. Saya takut Dato. Di sana banyak kalajengking, ular. Itu budakku, Mai. Oh, jadi itu budaknya Dato? Ya. Baik, saya terima itu Dato. Kalau kau naik gunung tingkat yang ketiga, di sana ada hayam hitam, darah hitam, patok hitam, berbulu hitam, darahnya hitam, semua hitam. Di sana Dato. Ya, setelah ayam itu kau tangkap, Mai. Di atas gunung Dato. Ya, di gunung tingkat yang ketiga. Terima kasih Dato. Lalu kau potong ayam itu, Mai. Saya potong ayam itu Dato. Ya. Sanggup Dato. Tetapi Mai, bukan ayam yang kau potong, melainkan anakmu yang di rumah kau korbankan untukku, Mai. Apa Dato, anak saya? Ya. Jangan. Jangan Dato, jangan. Susah selamanya mah. Ganti saja Dato sama yang lain. Anak saya sayang Dato. Dato. Iya. Ganti saja tumbalnya, jangan anak Dato. Apa mai? Iya, tumbalnya pakai bebek aja Dato. Tidak bisa mai. Dato. Kau akan susah selamanya mai. Ya, jadi saya kalau tidak mau saya susah. Ya. Saya sanggup Dato. Bagus mai. Maafkan Bapak. Oh, Hai Ratu Kra. Saya Dato. Bawa itu si Maing ke gunung tingkat yang ketiga. Tuntun. Tambah lagi pengikutku. Ratu Kra. Dato, ayam ini saya sudah tangkap Dato. Lalu saya potong. Ya. Maafkan Bapak. Maafkan Bapak, Barka. 1, 2, 3, iya. Dato saya sudah laksanakan. Tapi sekarang saya akan menagih janji. Mana yang Dato katakan saya akan mendapat uang. Akan kukabulkan Mai. Terima kasih Dato. Tangkap Maing, kulemparkan uang yang sangat banyak Mai. Ini uang semua Dato. Iya. Oh iya, segala celana dalam ini. Terima kasih Dato. Kau bercanda Mai. Saya Dato. Tapi saya banyak uang. Kesehatan saya tidak mungkin saya banyak uang kayak begini, mata saya kurang awas. Aku tahu Mai. Kaki saya kena knalpot motor. Akan ku sembuhkan, ku tiup dari sini, kau akan gagah perkasa Mai. Kau bisa sembuh Dato. Bisa Mai. Saya mohon Dato sembuhkan saya dari penyakit ini Dato. Baik Maing, ku sembuhkan. Dung dung pret, dung dung pret. Kaki kesandung, pantat ngecimpret jimpret. Weh. Bye Maing, buka Maing. Mata awas, badan kuat perkasa Maing. Terima kasih Dato. Iya. Terima kasih Dato. Oh. Maing. Ya. Kalau kau pengen kaya, uang tak habis-habisnya, setiap hari berlimpah uangku. Saya Dato. Supaya kau terpandang orang yang paling kaya di kampungmu, Mak. Saya Dato yang saya minta. Tapi ingat, setiap malam purnama tanggal 15, Kau bawakan Dawara Perawan ke tempatmu, ke tempatku Maing. Oh, jadi ada lagi tumbalnya. Iya. Setiap tanggal 15 bulan purnama saya harus membawa darah perawan. Iya. Saya nggak sanggup, Dato. Bagaimana kalau darah nenek-nenek? Pahit Maing, pahit. Nggak bisa diganti sama darah nenek-nenek. Tidak bisa, Maing. Kalau kau tidak sanggup, kau Maing yang akan kukorbankan di tempatku Maing. Oh, jangan. Sama darah si Lis ya. Oh. Dia mah gedean darahnya. Oh, segar, Maing, segar. Bendel darahnya, bendel. Begini, Dato. Ya. Setiap bulan purnama tanggal 15. Saya akan bawakan darah perawan. Ya. Saya terima, Dato. Berangkat, Maing. Baik, kalau gitu saya akan pamit lu mundur dari tempat ini. Selamat tinggal, Dato. Senang wadah. Udah, Mama. Mama terlalu kejam sih sama anak mantu, Mama. Kita dagang kopi, ya Nong ya? Ya Nong, kerja aja, Mak. Kerja, Nong? Iya. Kerja apa, Nong? Apa aja. Oh, kali lu nyomong-nyongin kaleng mau lu. Ya kaleng lu monyong. Rumahnya Mama, Mama Ya, malu mantu. mana, Nong? Ada di dalam. Pok. Ini anak saya diam aja, Mak. Diam aja? Iya. Tetein, Pok. Udah. Nggak ada napasnya? Nggak ada napasnya? Iya. Ketindihan lu kali? Enggak tahu ini mah diem aja mah kenapa anak saya mah. Barka, bangun, Barka. Ketindihan kali. Ini mampok ketiduran kali kagak tete, Pok. Kagak. Itu sering terjadi kayak begitu. Aduh, Barka bagaimana ini? Waduh. Takut bapaknya pulang, bapaknya yang kagak pulang-pulang sialan. Ya habis bapaknya diusir gimana? Mak lagi. Barka. Ya dah. Ingat ke anak diusir mekirimnya seminggu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Woi. Dia abang. Maing abang, maing. Ini ada bendera kuning ada apa? Waduh, Bang. Waduh. Lagi bahaya ini. Bang. Hah? Anak kita ninggal, Bang. Si Barka ninggal, Bang. Barka! Barka! Bapaknya salah tuh. Kenapa ini? Katanya teh. Mak mana mak? Nggak ketahuan bang tiba-tiba mak. Ada dukunnya pada nutup pintunya. Mak, abang ya tuh mak. Pulang dong. Mak, Ya mantu, lu pulang. Saya pulang mak. Ya mantu. Lo kaya. Kayak kayak apa? Saya buka amprak pasir di Kelapa Dua. Kelapa Dua. Oh. Jadi tukang jual beli pasir mak. Lu bantu. Rezeki saya dalam bulan-bulan ini hampir 1 M. Aduh, iya. Itu apa mantu? Ini uang semua mak. Ini mantu gua mah kemarin lalakan sih. Gua mah lalakan mantu, lalakan kemarin gua mah. Saya mudanya salah mak. Ya. Beli di jauh aja dia. Uang ini mak. Iya mantu, gua mah kemarin lalakan mantu. Ini anak saya kenapa? Gua kagak tahu mantu, kan gua mau bisa tidurnya. Oh. Iya, bagus gua lari sih nggak ada. Oh jadi anak saya meninggal ini emang nggak tahu? Nggak tahu pan tidur ini. Mas duit, duit. Ini Sarman, duit naik siapa namanya saya lupa ini. Oh kali gue si Sarman. Nggak mantu gua mah kemarin lalakan mantu ya. Jangan Udah. ambil hati ya. Saya nggak ambil pusing masalah itu. Iya. Anak saya dirawat. Dirawat. Bye-bye, karena ini anak saya meninggal, saya uang banyak. Begini mantu, yang jadi ambil si Desi itu lah. Si. Ambil pergi lagi. Udah lu aja di sini. Ya udah ambil pergi, Teteh bantu saya. Tadi saya kesana Pak Amil. Bu mana Pak Amil? Pak Amil ke pasar bawa bayam kata dianya. Amil dagang bayam. Atau orang usaha mah apa aja. Udah gantian-gantian. Kain putihnya udah siap belum? Udah duit ada saya. Lewer jadi amilnya nih. No, ngambil wudhu dulu no. Gua lagi. Jadah. Udah lama. Oh jadi ke rumah Amil, Amil lagi jual bayam. Pasar dia. Oh ke pasar. Iya. Ngomong-ngomong. Iya. Di belakangnya mah kayak itu, di depannya kayak si Ita. Beruan teh, keburu anak udah pakai sendal tinggi lagi. Iya. Sono, sono. Mesti anak kesel. Oh, di sini. No, lu sono merene. Nih, sini. Ya Bikang di mana Bikang? Muka bersih begini kayak tahu. Emakmu, Mak. Udah lama. Tukar nih, jangan di sini nih dia nih. Mana? Aduh, lu pengen bawain ayo. Diam. Nggak boleh kalau lagi nolak. Allahu Akbar. Saya mau udah saya di belakang pun nggak kedengeran. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli ala jalmatil qadimah. Ilahi ta'ala Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillah. Kayak di Mekah aja. Bismillahirrahmanirrahim. Walabdolin. Amin. Itu mana mulanya, mana bongkotnya. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bagaimana ini, Mamom? Doanya belum. Mayit beres. Beres. Bagus nggak? Bagus. Doanya belum. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allah. Wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemana lo Muhammad? Pergi tadi mah. Hah? Pergi. Pergi nanya si Muhammad tak? Enggak, di orang kesimpang jalan pergi mah. Kali nemuin. Wa ya Allahumma sholli ala wa inna. Iya. Allahumma sholli ala wa sallim wa sallim wa inna kontol wahab. Kontol wahab. Allah. Dah. Rabbana fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Amin. Wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Ya. Makanya lu kudu benar. Yang PA mah lu. Kalau nggak bener mah lo jadi PA lo. Ya. Udah teh. Mursaluna alhamdulillahirabbil alamin. Ayo kabar. Ayo kita. Tadi urus aja di kubur kedua. Kan di belakang itu saya udah bikinin dekat Penwaru. Nyerocot aja bacotnya sial. Atau kan saya bapaknya. Berdua. Mati gua, ngempanin gua. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Teteh, Mak, sekarang ini saya sudah menjadi seorang warga. Apa emang kenapa? Ini kenapa? Kenapa tuh? Kenapa? Coba ngomong. Pikir aja bang, saya nurunin di bawah. Nurunin mayit. Baru duduk doang dia udah lari. Atau saya lari lagi bangun. Oh, no, belum nyuruh. Belum. Uruk gelap. Oh, saya berdiri ini dia. Wah, balikin lagi. Masa iya anak saya diberdiriin nguburinnya. Aduh, benar-benar itu anak bego dibawa sendiri. Dibawa sendiri atau orang ditinggal. Jadi saya buka usaha. Iya, mantu. Amprak pasir. Iya. Udah. Sekarang saya ini mau istirahat sama istri saya. Iya, mantu. Nanti ini rumah saya bangun. Oh, dibangun batu. Bukan. Hah? Batu sepotong dikacain. Mau jangkrik begini aja. Iya. Bang, hah? Mau pengen tidur di TV. Nah, lu gua beliin sepeda listrik. Sepedanya kagak, listriknya aja lu makan. Ya, ayo Neng. Ma. Ya, mantu. Ah, kalau Ma mau belanja silakan, Mai. Iya. Antar belanja ya buat menuju hari iya. Sampai ke 40. Iya, mantu. Bagaimana kalau jengkol 2 kintal? Ih, banyak amat. Aduh, bebusa orang makan jengkol. Ya. Ke pasar beli celana, Mas. Iya dah. Iya, Ma. Pakai, ya. Kita buat menuju hari sekalian, Ma. Iya, berpisah. Ayo. Iya, yuk. Kita berangkat. Loba rasa yang baik moal benang murah-murah. Aduh alaya nu tiga teuing. Nah, aya deui tah. Cemplung lu. Ah, aya kene tah. Hey. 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 Enggak. Ih, remjana apa kagak ada bukan kayak orang gila sih gua. Ayo terus tukang keset, kalau gua bokok mati lu. Panjang ada yang semengga. Enak begitunya sama tukang keset remjana. Boleh tukang keset. Awas. Ya menjana Suki. Musuh gua ke sono lu. Panjang ada yang semengga. Jogetnya salah. Gua matiin lu Ki lu. Ayo terus, gua matiin lu. Ayo terus. Ih, gua. Ele. Enak ke situ nama. Udah oke, dia gua cekek mati lu. Banyak bangsat bener lu. Apalagi tukang kesetnya anjing lu. Siap. Babi lu. Kurang ajar. Kurang ajar bener lu. Monyet. Dibotak lu. Marahnya kemana lu? Iya gua lagi ngomelin tukang keset. Apaan nih bangsat tukang koromong turunan jabla ini. Remjadah. Giren domelin mah pura-pura tidur. Nggak ngeliat muka gua. Monyet. Dibotak lu. Oke, gua beluk lah. Nut nang nong nong nang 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 nut nang. Tuh, dok. dari teman. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatilah, kantongilah. Terima kasih banyak do ya. Dok. Dodok, gisia kali mah anak nih. Atau kenapa lu ngeliatin muka gua terus? Diko ketawa. Ya. Oh, Bang Yusuf, Bang Yusuf. Hi, tak tong dung dang, dut tak tong dung dang, dut tak tong. Melengkung kayak toge gua. Enak ya. Enak mata lu belakuk taruh di belakang. Tuh dari Bang Usup yang punya PKLB. Udah uki gua cakar mati. Tuh. Bang Denny, Bang Denny. Bisa joget gua mah. Goyang aja gua mah. Makasih Bang Denny. Dah tadi Bang Giren gua goyang kagak digendangin. Giren gua enggak. Tuh dari Bang Deddy yang punya PKLB. Kita ucapin banyak terima kasih. Ya alhamdulillah, wa syukurillah. Melotot nggak bakal gua bagi tetap. Gua banyak saudara di sini, no, ada besan gua, Bang Bule MC sama bulenya sama gua, dok. Iya, ya Bang Didi. Siapa yang bule? Oh no, besan gua. Ini sama siapa? Sama gua. Bule. Ya bule. Buluk begitu. Tuh, besan gua. Iya. Makasih besan. Bapak-bapak, ibu-ibu, topeng monyet baru dimulai. Rokoknya ketelan dong rokoknya. Mati gua tolol. Tuh dok. Iya. Kita ucapin banyak terima kasih. Iya. Dari besan kita, Bang Bule MC. Tuh dikasih rokok sempurna. Manusia nggak ada sempurna kecuali rokok. Sama-sama hitam tuh Bu MC. Jangan merokok ya. Iya. Merusak jantung. Makasih Pak. Iya. Nggak dibuka ini mah. Digoceng. Deh, ada buntutnya 6.000. Ah. Nih tuh 6.000 dok. Nih, ini cepat ini 1.000 ini goceng jadi 6.000. Nggak apa-apa buat ngerik pala lu ya. Kita ucapin banyak terima kasih do ya. Yuk jangan merokok do ya, jangan ya. Nih merusak jantung ini mah nggak merusak jantung tuh merusak gigi ya. Tuh pada kuning jangan ya. Ya diem aja diem ya, tukang keromong sampai pagi begitu juga nggak apa-apa ya. Ya jangan merokok ya do ya, merusak jantung. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih ya buat besan Bang Bule, semoga rezekinya bertambah, sehat selalu. Apaan Suki PA? Nih dok. Ucapin dong terima kasih. Kita ucapin banyak terima kasih buat besan. Buat besan Bang Lusnadi. Woi Bang Bule. Itu Bang Bule. Dia Lusnadi sebutannya Bule. Orang mana itu? Rajeng. Itu emang orang sana, gua mau lain. Emang lu udah kenal sama gua? Udah. Ini siapa coba? Monyet. Di. Woi, mahal gua tolong sama orang serius, Ji. Di saudara gua semua. Emang lu punya nama? Atuh punya. Siapa? Sama tuh besan gua mah ganteng. Siapa namanya? Nama gua sama dia. Iya siapa? Nama gua. Iya. Bule. Apa yang bule? Giginya. Di botak lu lewer lu. Lah lu gesang begitu bagaimana disebut bule? Eh, geseng juga gua mah kalau malam, coba kalau siang lu lihat. Kelihatan? Nggak bakalan. Tuh lu lewer jalan pengiler sih gua. Tolol. Gua sebenarnya mah lagi bingung, Dok. Kenapa nyet? Iya. Siapa nama lu? Lupa. Atuh lu nyet melulu tir mendadak. Di gua anak gaul, men. Asik. Emang lu nggak gaul dah, botak aja ditutup-tutupin. Botak jangan ditutupin, buka biar mengkilap. Asik. Asik. Mana tunjukkan botakmu, gua kasih sebungkus. Mari. Tunjukkan dulu. Mari. Gimana botakmu? Sini. Apa? Enggak hilang ke situ mah. Lo mentang-mentang ada saudara, mentang-mentang ada saudara lu. Ya atuh iyalah banyak saudara gua mah di sini. Gua tahu lu saudara lu. Di mana coba? Itu. Tanah. Asik. Iya, Dok. Ini anak di mana gua ada dia muncul. Lu jangan ketawa menjadah. Muka lu kayak permen karet. Menjadah. Ngomong aja ya. Udah berisik gua setrum mati lu lah. Ya, begitu juga setia, Dok, penggemar ST. Iya benar. Waduh, metal men. Dia gila gua goblok jadinya. Dia ketawa. Biarin. Nih, Dok. Iya. Waalaikumsalam. Di tamu budak tuh mah. Jadi renjana besok nggak ikan utang udah. Iya. Nih, Dok. Iya. Sebenarnya mah gua lagi kerja, Dok. Wait. Wait. Aki-aki atau aki-aki jopo sekalian. Tuh, Neng Cici. Oke. Siang ngakek melulu. Kita ucapin tuh ya dari Neng Cici jauh-jauh doh ya. Nah, ntar men kebagian cenggo. Ya yang 1000 buat ngeri lu pagi ya. Iya ntar lu jangan pulang. Ntar tolong. Nggak ada gua setrumnya. Ini anak kalau gua tukerin sama botol aqua laku nggak ya? Sial. Dok. Iya. Sebetulnya mah gua lagi kerja. Gua lagi kerja sama janda kaya, Dok. Janda banyak hartanya, Dok. Waduh. Nih janda gua kerja di sini udah 25 tahun. Siapa janda? Janda namanya. Iya. Neng Lilis Karlina. Lilis Karlina? Iya, Dok. Lilis Karlina? Iya, Dok. Kenapa lu gak bilang dari tadi? Iya, kenal, Dok. Enggak. Di bocah. Tuh nggak kenal ketawa janda. Iya, gua mah bakal aja udah beda jalur. Oh begitu. Iya. Nih, Dok. Iya kenapa? Gua akan kerja di sini. Di janda. Di janda nih. Iya. Walaupun gua gaji gua kecil. Janda. Nih janda nih. Gua tetap petah, Dok. Nah, janda tuh nih, ya. Janda nih. Iya. Karena apa, Dok? Janda tuh. Nih janda nih. Walaupun dia janda. Iya. Iya janda nih. Janda tuh. Karena apa, Dok? Janda. Nih janda nih. Iya. Anaknya dua, Dok. Janda. Iya janda. Kalau gue pikir-pikir, janda tuh. Nih, ini janda botak nih. Oh, janda botak. Iya, ini janda nggak pirang lagi, botak. Sial. Nih. Nih. Tadi lewat mana, Le? Apanya? Kemari lewat mana tadi? Tuh, tadi gue lewat sono no. Lewat Palonco. Macet. Enggak, macet di mana di situ? Nih, untung aja, Dok. Iya. Gua kerja di sini nggak sendiri. Oh. Berdua sama temen gua. Lu punya temen? Punya temen. Waduh. Dari Bombay turunan India. Waduh. Kesini nggak mau naik pesawat. Habis naik apa? Ah? Naik kapal laut? Naik kapal laut, ini takut tenggelam. Oh, naik kereta kali. Apalagi tabrakan tadi, tolol. Naik mobil, naik mobil. Ih, kempes. Habis naik apa? Naik pengki gua tarik dereteknya ke sini. Pada lodoh pantatnya. Ntar gua panggil dah lah. Panggil dah. Panggil nih gangsing. Panggil. Iya panggil. Nal. Menal. Ya. Kesini nih. Acele. Acam mata lu soek. Bul. Gangga Sukriya. Mantep genangannya. Remnya pakem. Bang Uki Sukriya. Apanya? Tuh tukang kendang pakem bet aja. Iya. Oh, hebat. Sukriya. Lagu apa ini? Sukriya Bang Uki, Sukriya. Nggih. Emang si Uki bininya si Sukriya? Sukriya mana lu? Terima kasih, Le. Ih, ngomong terima kasih aja bawa si Sukriya. Nggih. Dia mau orang Jawa, jadi ngomongnya pakai nggih. Nggih. Sukriya. Jangan bawa si Sukriya terus. Sukriya lagi. Kalau bahasa Indonesia tuh Sukriya itu terima kasih. Oh, kalau di India Sukriya. Sukriya. Waduh, kata gue lu sisa-sisa bom Israel. Waduh, kayak petinju aja sambuknya, Dok. Tuh, baru ini gua nemu bentong. Oke, gua kencet mati lu. Gua boleh orang nyelangap digendangin. Lu dari mana lu? Ah, dari mana? Dari belakang. Oh iya bener. Yang gila lu, yang geblek gua. Ada apa dirimu panggil-panggil diriku, Le? Waduh, tadi ngomongin dia, sekarang pakai dirimu diriku. Si Uki benar gua takar nih emang anaknya. Emang dirimu tidak melihat diriku? Diriku kan lagi masak, Bule. Oh, kopi datang tuh. Oh. Kopi datang tuh. Iya, ini anak belum tumbuh gigi udah keseruntulan. Kirain mah Pak Hajat gitu kesini, Pak Hajat mata lu soek. Di. Waduh, potongan lu antik kayak begini. Kayak ubur-ubur lu. Segala dipakai. Artis kan gua, calon artis dangdut dademit, Bule. Calon artis apa? Dangdut dademit. Masa iya dademit ada calonnya? Yang ada di TV, Bule. TV apaan? TV Indosair. Atau mending TV Baboko? Yang kayak gimana? TV Indosair. Atau yang kayak gimana? Yang di Indosair itu, Bule. Nggak ada Indosair mah. Yang kayak gimana? Dangdut dademit. Oh, yang ada ikan terbangnya itu, Le. Oh, Indosiar. Tah, eta. Nah, yang begini mau jadi artis. Itu tadi barusan lagu apa? Oh, keur kamari yang jadi jeung si Inul darah tinggi. Inul darah tinggi. Di mana Inul darah tinggi? Itu di itu nyen mah keur jualan kawista, aing mah teu jualan bakasem. Itu diadu Inul darah tinggi, orang darah tista darah tinggi. Buset. Itu tadi barusan lagu apa? Lagu India. Yang judulnya? Bol Rada Bol. Oh, Bol Rada Bol. Bener ya dok kayak begitu? Tuh salah, dia turunan Bombay, orang India, no, palanya sampai botak di India. Salah. Makanya botak. Salah gimana dok? Sayurnya salah. Tuh sayurnya salah, tanya sama dia. Oh, sayurnya salah. Kayak gimana dok? Coba laba mana? Mere men ki Gangga. Cocok. Or tere men ki Jamnaka. Mantap. Bool rada dol to. Hei, masanya bool rada dol. Cuma kebanyakan makan kacang mentah kali. Banyakan. Bol rada bol. Bol rada dol tuh. Banyakan ini. Dia orang India. Masanya bol rada dol tolol. Mencret terus sama batur tuh. Jadol mah urang geus derat geus rusak. Dia mah orang India, punya lobangnya aja 7 ditekep semua. Sama dia disisain satu buat dia ditiup tata titit tata titit. Titit siapa? Ini titit bencong gede nih. Aduh ngomong bencong-bencong. Kenapa? Gara-gara sia aing 7 tahun geus teu main-main aing ye. Apa hubungannya? Ti, nyalain sama gua. Tanggung jawab. Ti, atau kapan dipakainya sama lu? Gua ngeliat lu aja gua sawan, punya lu sama punya gua gedean punya lu. Buset. 7 tahun udah nggak main-main gua. Kemarin pantat lu berdarah. Itu berdarah juga gua kecolok pagar. Itu mainnya di pagar mulu, masa ya bencong jualan bakasem. Itu pantatnya berdarah kirain gua men. Di sini nih. Ada apa? Jadi lu mau belajar lagu India? Iya. Bukannya belajar lagi. Udah bisa. Udah bisa gua mah. Hebat. Pengalamannya banyak. Pengalaman mau gua mah luar dalam. Luar dalam maksudnya? Jawa Barat, Jawa Timur. Oh, Jawa Barat, Jawa Timur. Malah rasa umur-umur. Itu kapan kayanya lu? Atau aing kaya mah mal bakalan ngilu jeung main lenong aing mah di imang hitungan duit aing. Iya bener, pinter juga bencong gila. Los teh aing ngomong Sunda jadi mah orang Sunda bisa ieu. Oh, terus kemana-mana? Atuh aing mah ke luar negeri. Luar negeri. Ke Hong Kong. Hong Kong. Ke Jepang. Reginang. Naon reginang naon? Apa lu ngapain ke? Boro-boro reginang cai ge karak dikirim cai ge. Buset. Eueuh kue apem-apem acan. Orang Jepang der Jepang. Hong Kong, Jepang Januta badenar mata poe teh aya mata poean. Oh yang matahari. Heeh. Jepang. Jepang heuh nu ngomongna haik. Haik. Nasiro, na kasini. Takada. Ajinomoto. Capangkok merah. Wuh. Itu merek masakan geblak. Heeh, Jepang lanjut terus ke ember ikan. Ember ikan. Yang kayak gimana ember ikan ada juga kepiting. Yang luar negeri, yang presidennya Obama. Emang walu. Obama, Barack Obama. Masanya presidennya karena Barack. Oh iya, udah jadi bencong budak lagi. Lain budak teu kadenge. Orang Barack Obama presiden makanin Barack. Jadi bisa. Lagu apa? Lagu Hong Kong, lagu itu bisa aing lagu. Coba anu lagu ieu lagu Hong Kong anu siang si siang song siang lah. Gap habis. Lagu Hong Kong bule. Masa iya lagu Hongkong pakai siang si siang song. Sama gua di siang lak habis sudah. Siang si siang cong siang lai. Gaple habis. Lagu Hongkong. Tapi lagu Hongkong sih ke situ-situ. Coba yang lain gua pengen tahu. Ular putih. Ular putih. Ho ho ho. Ho ho ho. Siang si siang song siang lai. Gaple. Abang. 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 Oh, Bu Lurah Cucut. Makasih, Bang. Dari Bu Lurah Cucut kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Bu Lurah Cucut dari sini. Orang sini. Anak belah sono nggak tahu sama Pak Lurah, Bu Lurah Cucut. Si bencong gila. Bu Lurah Cucut, ayah di mana? Asik. Abdi capek milarina. Di papantes. Kupanyita Bu Lurah Cucut. Tambah wujud anjeunna. Boleh orangnya mah. Bu Lurah Wariane di papantes tenembongan iraha atuh iraha Ibu Lurah tembang wujud jeung anjeunna. Hebat bener. Terima kasih Pak Bu Lurah. Makasih Lurah. Sugan teh ditembangkeun menyan datang deui ke jeung mere deui. Iya tenang, Bu Lurah mah orangnya adil, bijaksana, ramah tamah kepada masyarakat. Ah. Ih, sekarang Atuh, berarti itu Ibu Lurah nu amanah. Bener, sekarang dikasih 50.000, besok Bu Lurah datang lagi ngasih 2 juta. Alhamdulillah. Besoknya lagi datang lagi ke rumah lu ngasih 10 juta. Alhamdulillah. Besoknya lagi kebun lu diukur. Hei, kebun yang mana? Bu Lurah ini bencong gila. Bu Lurah bulet amat. Lama ku tunggu, Lagu apa? yang ku tunggu tak mau tahu. Lama ku nanti, yang ku nanti tiada mengerti. Bu Lurah tiada mengerti. Bu Lurah bencong edan. Atuh lagu dah. Atuh kunaon atuh lagu. Ini merosot. Ini yang punya mic gila yang ono berdiri di atasin, ini yang merosot di sini. Ham. Tuang ham juga. Makan ayo ham, makan. Ham. Ham juga. Kosono ham kesini ham. Mamang. Udah beres belum kerjaan di dapur tuh si Menel? Dapur yang mana? Di belakang. Ono mah pinggir sawah. Ini dapurnya yang mana? Di belakang. Wah. Error gue. Kenapa? Anget ya? Bukannya anget, error. Nah, pegang-pegang lagi. Kan beda panasnya ya. Panasan dia sama gua. Tegangannya tinggi. Setrumnya di mana sih? Aku kan masih sariawan, Mang. Si katanya kemarin lu mulut lu lolodo. Hei, kari, pakai kari ayam. Atau mending kari soto. Itu masih perawan. Ya, apanya yang perawan? Kendut aja sember. Emang lu tahu kalau karyawan sama perawan? Kalau perawan mah kentutnya nggak sember, bunyinya juga antik tit. Oh, dia mah sekali kentut. Bus. Oh. Kalau janda? Ah, kalau janda? Tahu amat, gua belum pernah ngedenger. Kalau bencong mah kentutnya lain. Iya, kayak masa iya gua kayak pelor itu di Israel. Tapi bencong kentutnya begitu ketakutan. Kirain gua motor mogok. Mama. Ya. Itu mobil di belakang udah dicuci belum? Mobil yang mana? Di belakang itu. Yang ini? Iya. Ini. Apa mobil goblok itu mah? Mobil goblok, gua beliin oralit nggak mau jalan juga. Itu bencong PA. Masa iya mobil diberiin oralit, emang orang mencret? Itu yang di warung, yang di botol. Pertalit bencong gila. Pertalit oralit. Iya, gua ganti sama Oralit nggak mau jalan, beliin Paramek, Paramek juga nggak mau jalan, tetep aja. Masa iya emang mobil mur yang panas dibeliin Paramek? Itu yang pertama, jangan ngomong lagi, gua setrum mati lu. Mobil mundur enggak, maju enggak. Atau emang mobil gila, ada hilang digulung sama rumah. Pantatnya aja yang kelihatan. Pantat mobil hitam begitu kayak pantat bencong. Iya. Siapa tuh jebau? Si, tahu. Tadi orang bilang jebau. No, iya kan. No, di pinggir ono jebau. Lu tidur malu aja jebau. Hei, kalau ngomong jangan suka ngaco. Emang kenapa? Apanya? Tadi yang basbus apaan? Apaan basbus? Boleh. Apa ini? Datang-datang mau main-main kaca spion. Oh. Mana kaca spion? Itu tadi kaca spion lu udah toel-toel. Kuping, dong gila. Adek saya diapain? Diapain? Dipegang juga enggak? Tadi dada dikobel-kobel sama si Mamang. Dikobel? Ngomongnya jangan dikobel, gua ocok pakai bambu mati lu. Diapain lu sama si Jangan pakai bambu, pakai gagang pacul. Itu namanya pitona. Pitona. Fitnah. Ya itu kejepit ngeunah. Mamang. Apanya ngeunah? Diapain adek saya? Apaan orang? Diapain? Nggak ada apa-apain. Itu katanya dikobel-kobel. Nih, bukan nama saya. Apa siapa? Tahu. Tadi ke belakang sama siapa? Tadi? Apaan? Tadi ngobel siapa? Ih, lu kali. Bukannya ngobel begitu, dikobel-kobel, ngobel begini kobel. Ini begini nih ngebel. Ngebel. Pembantu. Apa? Jam segini nyanyi-nyanyi. Daripada gua kegeluntungan kayak orang gila. Emangnya Mamang di sini dibayar buat nyanyi? Habis buat ngapain? Kerja, Mang. Siapa yang harus gua kerjain ya? Gua ngerjain bencong tar dulu. Rendeman celana dalam saya seember belum dicuci, Mang. Dong kerjaan dia. Astagfirullahalazim. Masa iya gua suruh nyuci celana dalam, be? Itu yang mereknya Tinky Winky. Mang. Itu yang ada gambar petanya, Mang. Ilok tuh merek nih si Dede celananya Tinky Winky. Tuh si Dede ya, celananya habis sama cocodot. Pada bolong. Lagian kagak dicuci. Jadi kalau kagak dicuci, kagak bolong. Kesongkel. Sama lato-latonya, Mang. Atuh lato-latonya kegedeannya, Mang. Mamang. Mamang. Apa? Itu anak saya berdua diapain? Apanya? Aduh, Mamang. Sama saya sama gemulai. Apanya yang diapain? Anak saya diapain, Mamang? Enggak ada apa-apain, dia nyosor duluan. Dikobel-kobel sama Mila. Itu baru dikobel, besok gua odok sekalian. Kenapa tertawa? Mang, jangan macam-macam sama Mami ya. Emang gua kalah jengking macam-macam, semacam juga berubah, susah gua. Mamang. Iya. Terus mau ke pasar. Ah? Pasar. Kamu seriawan ya? Apa kamu lolodoh? Lolodoh, gua betah di sini nggak digaji juga orang dadang. Gua pagi-pagi ngadu main tonjok-tonjok. Masih untung ya Mami ngomongnya pelan-pelan apa halus kayak gitu. Orang mau marah kalau tadi buset. Yang keras. Weh, Mamang bego. Atau Mamang ini yang bego mah. Yang begitu. Jangan ketawa, aku bukan pacar kamu. Iya, kamu kurang oralit. Mamang udah sama ke pasar. Oh, Mamang suruh ke pasar. Oh, ibu nyuruh saya ke pasar sama anak ibu. Iya. Oh, iya dah. Tapi anak saya jangan apa-apain ya. Tenang, anak ibu berangkat utuh, pulang sebet pokoknya mah. Apanya boleh yang sebet? Udah berisik bencong mah nggak tahu apa-apa aja, asal yang sebet aja getap. Hei, biarpun nggak sebet juga udah sebet duluan ya mah. Ih, udah lu mah diem aja kata gua sebet. Ayo kita berangkat ke pasar, Bu. Ada duitnya enggak? Ah. Duitnya ada enggak? Masalah duit jangan takut. Iya, tinggal ngegesek ya, Bu. Saya pamit dulu, Bu ya. Jangan kemana-mana. Ya, dadah. Ah. kan sebelah sini kan sepi nih. Hah? Apa salahnya? Setelah di Tegalan sepi orang, baru kita jambret, kita bawa ke hutan. Kayaknya Romana tadi ada nenek-nenek jalannya dengkeng. Udah, jangan lu pikirkan masalah nenek-nenek. Udah pasti ya nenek-nenek. Ayo, ayo, dah, ayo. Udah sampai, Mang? Mang, sampai belum, Mang? Tahu ini GPS-nya keder ini. Mang, ketelimbang kali, Mang. Tahu. GPS-nya keder. Permisi, Mang. Oh iya. Bolehkah saya bertanya? Oh, silakan. Mamang dengan siapa? Oh, saya banyakan no ada bencong. Ini anak majikan saya. Oh, iya. Saya pengen kenal sama anak majikan Mamang. Yang mana tuh? Kalau bisa sih dua-duanya boleh kan? Oh, silakan. Tapi saya pilih salah satu boleh kan? Ah, tapi jangan macam-macam. Oh, tidak. Iya. Ini orang? Ini mas saya. Oh. Ini adik saya. Oh iya benar. Aku udah kalau situ. Mang yang baju hijau siapa, Mang? Oh, anak majikan saya. Boleh kenalan, Mang? Ini emponya, ini adanya, ini bencongnya. Bukan. Yang baju hijau. Ini baju hitam saya. Hijau torek. Ini yang rambut pirang. Lu kayak busuk. Mak, saya boleh kan ngomong sama dia, Mak? Boleh lah, kenalan. Iya. Saya kan udah lama, Mak. Iya. Saya juga pengen kayak orang-orang, Mak. Iya, duit banyak ngapain? Tapi iya. Nong. Saya, Bang. Perkenalkan. Mananya siapa, Neng? Maksud saya namanya siapa? Namanya? Iya. Nama saya Sri Handayani, Bang. Sri Handayani. Sri Handayani. Saya Mardani, Nong. Bang Mardani? Iya. Kamu dari mana mau kemana, Nong? Saya dari rumah mau ke pasar. Mau ke pasar. Sama, saya juga mau ke pasar. Dari tadi abang ngikutin saya terus. Siapa yang ngikutin? Saya cuma ngintilin. Emang di sini-sini juga. Jalan satu gang. Mana saya belum nyambung ya? Ini siapa, Mamang? Ini mamang saya. Oh, pembantu. Oh. Ini siapa ini? Ini mas saya. Saya emaknya. Kenalan? Oh, ya. Siapa nama? Mas Aman. Kenalin saya. Siapa? Uta. Udah sial lu malu tolol. Iya kenalan. Ada Mas Aman. Siapa? Mas Aman. Marip. Lu mertua gua tolol. Serba salah gua pakai nama. Siapa namanya, Bang? Mas Aman. Oh, apa ya? Ah, apa? Oh, keluarga bencana. Mas Aman? Iya. Ih, Masya Allah. Ada apa sih? Ih, rencana beca masih kempes. Rencana, beca-beca. Besok suruh ke pelonco. Iya, sama. Iya. Maaf ya, Mak. Nggak apa-apa, nggak. Iya. Ini anak Mak. Anak saya. Oh, Ono juga anak Mak. Cucu. Oh, cucu. Kok bibirnya hampir sama? Iya. Dia mesemnya membawa luka. Iya. Iya. Kalau kena duri. Dia juga sama, Mak. Kenapa? Masa kemana-mana bawa kipas. Asik. Kipas emang bawa kipas. Kipas kaca spion. Rewel. Kata sana kuping lenci di begitu caplang. Ini kuping saya lebar ketarik ban beca. Bang, Bang. Kok cucunya jelek, neneknya cakep ya? Oh, Terbalik. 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 Oh iya, emaknya cakep, cucunya jelek ya. Terbalik. Habis gimana ngomongnya? Atuh dia ketawa. Udah, Nong, jangan kolokan, nggak boleh kolokan. Ada apa, Nonong? Nonong. Hah? Nong nggak laku. Udah ntar. Ma bibir mah kayak empot ayam. Lewer bacotnya. Bibir mah nyamer ya. Iya. Kapan kenalannya, Mak? Aduh, lu udah. Tri. Iya, Bang. Kamu sudah punya pacar belum, Nong? Belum, Bang. Belum. Masih serawan. Masih serawan. Panggilnya Yani, jangan Sri. Siapa namanya? Sri Handayani, Yani. Yan. Sri boleh, Yani boleh. Semenjak pertama kali aku jumpa denganmu. Begitu dong, ngerayu cewek mah yang mana? Anak gua mesti kinder aja sekarang. Lanjutin dong, Bang. Saya lagi menunggu. Bersama jumpa denganmu. Semenjak pertama kali aku jumpa denganmu. Rasanya ada getar cinta di hati ini, Nong. Oh, Mas Aman. Semenjak aku berjumpa denganmu, Oh, abu. Kenapa mukamu seperti tukang beca? Woi, anak gua masih kecil tolong. Anak gua masih kecil. Masih sekolah anak gua. Dah, Udah, lanjutin lagi, Bang. Ya nih. Saya, Bang. Si Yani di sini. Berjuta bintang di langit. Mana nggak ada? Ada, Bang. Woi, ada juga. Gombal. Ini kata-kata mutiara, Nong. Aku Tadi tidak kan gombal. hujan, nggak ada. Aku ini laki-laki serius. Aku ini laki-laki jujur. Ya, kalau begitu ngomongnya yang benar, jangan berjuta bintang di langit, biar abu-abu aja. Mang, saya ini betul laki-laki yang tidak pernah berbohong. Saya ini bukan si Dedi. Dari mana? Ada juga orangnya, no. Itu mah koak. Lagi lu ngapain di situ? Gua lagi ngomong jadi ngeliatin lu aja, si Dedi, si Dedi. Segala si koak dibawa-bawa, koak udah mati. Nong? Nong. Emang kenapa? Saya udah biasa ngomong nong. Salah dong. Nong buat panggilan anak orang tua. Beb. Beb. Ya, kalau dua kali beb, beb. Beb, beb. Tiga kali bencong. Bebek. Ayang. Ah. Apa katanya? Udah Bang, sekarang saya udah percaya kalau abang suka sama saya. Kamu percaya aku Ya. kan? Abang datang aja ke rumah ya. Kalau kamu tidak percaya aku, belahlah dadaku. Nggak ada pisaunya. Hah? Abang datang aja ke rumah. Nanti saya kasih alamat ya. Yuk, Bang, yuk. Mana nomor WA? Saya nggak punya HP, punya HP Nokia. Permisi Bang. Gua mau nanya apa? Nanya WA. Gimana sih? Aku mau. Ya kalau memang ada keperluan ntar nyampe aja ke rumah majikan saya ya. Iya, saya mau pulang dulu dah. Iya bagaimana? Saya mau belanja dulu. Oh iya, ada. Kamu tunggu di sini. Enak kita belanja nih. Belanja saya mau. Nanti nge WA ya. Nggak punya WA. Mama, itu Burung kucica makan kuaci, ada tukang beca sama banci. Minyak angin caplang dicampur bawang. Terus yang caplang lu doang. Nih. Anak bebek, anak soang, yang jelek lu doang. Setan lu. Bedul. ngapain di sini sana? Gua perlu sama lu, Lor. Gua nggak perlu sama lu. Gua nggak perlu sama lu. Lu gak perlu sama Enggak. Neng, I love you my darling. Apa ini? Gua juga kagak tahu artinya apa. Gua perlu sama wanita cantik. Hei, ini tukang salak lu minggir. Lu bukan tukang salak. Bukan, Bang. Ono siapa nenek gayung? Ini mas saya. Ah, gua kira nenek gayung kali. Coba lu minggir, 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 minggir. Siapa ini? Hah? Siapa ini kayak megaloman pire? Ini burung siapa terlepas? Ini rambutnya kecemplung di sayur laksa. Ya dah ngaget-ngagetin. Itu siapa tuh? Itu kaos putih itu tadi kecampur. Saya orang baik-baik, Pak. Apa? Ngalam sendiri, air laut juga asin sendiri. Iya, tapi kan abang jangan kayak gini, Bang. Kenapa? Abang bicara baik-baik. Ini kan pasar. Iya. Bicara tuh yang sopan, yang enak begitu. Gua sopan, gua nanya lu. Kenapa gua nanya lu muka lu dikebelakangin, setan? Ya saya nggak dikebelakangin, saya nggak kenal abang. Ini siapa? Ini Ini apa? Siapa? Ini Hei, siap. Hah? dulu apa? Lu, siapa ini? Hei, Apa urusannya sama Apa gua? Lu ribut muka buler. Asa-asa kenal nih orang. Ini gua bingung apa urusannya. Ayo ngomong. Ayo. Halo, udah kayak mau ngomong gua. Ini urusannya apa ini? Urusannya apa? Nenek-nenek bawa pesing. Kita perlu sama wanita cantik. Aduh deh gua bawa kalau mau malu. Begini, Mak. Ada apa? Jangan ditunda-tunda. Ngomong ada apa? Saya jawara. Oh, iya. Bicara kasar bukan pak. Boleh. Siapa itu perempuan bertiga? Ini yang ngono saya nggak tahu. Ngomong yang benar. Ngomong yang bergok. Yang benar. Ya udah. gua belum ngapain loyo gua. Demen sama ini nih, demennya sama dia, demen sama ini. Iya. Ini yang kayak tengtol nangka siapa? Mana kayak tengtol nangka? Gua kayak biji salak tol. Ono siapa yang bertiga? Ono perempuan semua. Mau kemana? Oh, harus hadapin saya dulu. Udah lu beranian lu. Hadapin dia dulu. Badan kayak triplek ngadepin kita. Bang. Ya ilah, orang kecatrok lagi lu. Gua bagaimana mau ngomong? Kepala gua lu gentusin. Apa lagi itu? Bang. Gua bukan abang lu. Iya, habis saya bicara siapa lagi? Kalau Ya. saya bicara bapak juga bukan bapak saya. Coba gua dengerin. Iya. Gua bungkus juga nenek-nenek ini karung boni ini. Ribet. Datah kali ini. Ini kan tempat umum, Bang. Ya, di pasar. Seharusnya abang nggak usah jaga-jaga kami untuk berjalan kemari, Bang. Ini bebas untuk siapa saja. Iya. Maksud tujuan abang apa? Ini nasihatin gua nih anak. Saya tidak nasihatin, Bang. Yang namanya abang sudah menghalangi jalan saya, apalagi kita sedang rame-rame, Bang. Seharusnya abang nggak usah tegur kami, Bang, kalau memang ini jalan umum. Lu apa hubungannya sama perempuan itu? Kalau abang pengen tahu hubungan, yang satu saudara saya, yang satu pacar saya. Yang mana pacar lo? Yang baju hijau. Baju hijau? Iya. Baju hijau pacar lo? Baju hijau jangan diganggu, Bang. Iya. Kalau diganggu? Kalau diganggu pacarnya marah. Wah, temen lu bego. Tolong. Anak emak yang bertiga. Oh, cucu. Mak. Mak, ini saya mau bicara. Gua udah tahu mau ngerebut gua ngeliat tolol. Katanya gua nggak ngeliat. Sial, gua kecolong. Iya. Nah. Gua mikir mundur lah. Kasihan dah lo. Gua lupa juga. Mak, ono cucu emak. Iya, yang mana? Udah punya suami atau pacar? Masih sekolah. Daripada demen sama anak muda itu seperti musafir, lebih baik sama ini. Now, now, now. Dompet, Mak, penuh, Mak. Penuh kayak mau apa? Mau kertas. Ya, Mak, dompetnya penuh juga sama gambar pakong. Kenapa? Pokoknya cucu emak. Iya. Hah? Iya. Lihat. Iya. Pakai sendalnya juga, pakai sendal yang di pameran. Lu ngarah gua sama lu. Nih anak ramjadah amat nih. Kepala gua sakit sih aja. Pakai sendal aja di pameran. Yang di pasar. Kalau jadi sama saya udah pasti tiap bulan ke Tangerang. Ngapain ke Tangerang? Ngeronsen. Ini paru-paru tolong. Pokoknya leher penuh ukurannya. Penuh emas. Bukan. Mau apa? Sama kecupa. Oh, ini. Jangan ketawa lo, Dani remjada. Sini lo. Bang. Saya tidak menghalangi perjalanan abang. Justru abang sudah mengganggu, Bang, dalam perjalanan saya. Iya. Seharusnya abang pulang dah kalau bisa, Bang. Lo jangan nasihatin gua pulang. Bang. Kalau belum perempuan itu gua bawa ke dalam benteng. Oh, jadi maksud tujuan abang ingin membawa perempuan ini, Iya. Bang. Nanti dulu, Bang. Kalau abang mau bawa perempuan itu, langkahi dulu saya. Langkahi dulu mayat lo. Tidak malang mayat, Bang. Yang penting abang nggak usah ganggu dah. Ini anak keras gigi. John. Ini anak jangan lama-lama di pasar lu bungkus sama karung boni. Lu tangkap dia. Lu tangkap. Hasil kita kalau tangkap anak muda ini. Ada yang halangin kita. Plek. Aku menagih janji. Aku menagih janji. Mana si Kilap berikut keluarganya? Suara siapa tuh? Itu suara siapa? Menagih janji, menagih janji. Siapa lu? Hah? Justru gue pengen tahu. Maing, sudah waktunya tanggal 15 bulan purnama. Maing, maing. Maing. Oh. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.